أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray musiɓɓe yiɗɓe kala wonaaɓe tintodeede ka ɗerol meɗen ɗo, tooli mooɗon ka toola e ɗerol wi'eteengol ngol Hakkil Faamu Pinal. Kala ɗin ɗeri wonɗi e saakitude ɗo, mi yekkitaali haray kumpital kañum kadi tawɓe ɓen hino wakkilanii en moƴƴa. E kala wontirɓe ɓen ka ɓaawo aalaaji, haray on salminaama nokku kala ka wonɗon e saa'i kala mo wonɗen muuɗum fewndo ɗo. Mi torike Allah yo taw ko jam e kisiyee woni ko heeri e meɗen enen e ɓeynguureeji meɗen ɗin fow. Amin ya Allah. Mi salmitoo ɗo Hajja Dalanda Almaañe, mi salmitike on. Kala hiwriiɗo ɗo on, mi salmitike on, mi jarni on e yetti Allah newnanɗo en yen heyɗintingol nde jannde meɗen ɗo, nde jonnde meɗen ɗo. Saakitee moƴƴa yewtere nden. Objectif meɗen on ɗo, c'est d'avoir 10 000 personnes ou plus, parce qu'on a un invité ici. Sabu haalaaji ɗuuɗuɗi ɗin, mi salmitike on Bappa Ibrahima e Bappa Souleymane e Bappa Amadou. Wontirɓe ɓen fow Sénégal, ɓeynguure nden Timbi Tunni, Wansan, particulièrement Hoore Ndosa e Tubbu Talle, wano non kañum kadi mi yeggitaali ɓe Samme ɓen, ɓe Jaywol ɓen, ɓe Hoore Wuri, ɓe Doŋol Tuma on fow haray on salminaama. Mi yehira non haa mi hewtiroya Telimile on, mi fuɗɗoro Kali Lamban, ko ɗum woni Saare Kali. Mi yehira non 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 haa mi hewtiroya Kindiya, mi naatoya Konakiri, haray on fow on salminaama. Cinq communes ji ɗin salminaama, plus particulièrement commune de Ratoma on, mi yeggitaali kañum kadi. Conakry et ses environs, ko ɗum woni Dubreka e Koya, haray on fow on salminaama. Hannde ɗo hiɗen mari toɓɓe nayi e kuntoy ko wonɗen yewde fii mum, o yaafoto non yewtere nden, mi waɗa nde français moƴƴa. Fii ɓen tawɓe ɓen haray no ndaarude en, ɓe waawa faamude kadi ko honɗum woni ko jokkuɗen e ko tawata kon kadi invité jo meɗen on e kadi ko yewtetee ɗo kon kañum kadi ko français, donc compte tenu de ça, on yaafoto. Saakitee moƴƴa yewtere nden, kono haray saakitee moƴƴa yewtere nden. Toɓɓere men aranere nde wonɗen e waɗde ɗen ɗo, on yii ka armiji wi'a nanngaama e quartier Wanindara e suudu wi'eteeɓe Monsieur Ablaye Sow, si naa mi faayu. Tawɓe ko opérateur économique ɓe, langage employaaɗo on ko wi'ugol ngol un arsenal de guerre. Ko ɗum woni kon ko tawata si addaama naaɗaama e hoɗo ino yoni ko waawa mulude yimɓe wonɓe ɗen fow. Ko ɗum woni arsenal de guerre. Haray non ko honɗum woni ko haanuɗen faamude e ɗum ɗon on, ko honɗum yuɓɓindirten ɗum ɗon on, ko ɗum woni haray ko jaabotoɗen ɗo, tanten jaabagol si Allah jaɓi. Toɓɓere ɗimmere nden, o yii on vidéo kañum Monsieur Alpha Condé, a tawata haray himo jooɗii e nokkuure kanko e ɓorniiɓe conci Aarabu, hiɓe yewta ɗon. On vidéo ɗon yaltiti, mo tawata haray waɗi polémique wi moƴƴa. Partagez bien le direct, je vous en prie. Mo tawata on haray jokkiti mo ɗon kañum kadi o audio wonɗo e circulde ɗo, taw ɗon hina hannde audio on fuɗɗi. Tawɗo déjà taw ko découpaaɗo, totalité makko on ko terlen 14 à 16 minutes. Mo tawata on na intégralité, haray non sabande ma ɗum ɗon on woodi haalaaji wonɗi e jindude ka nder saare ɗo. Ko honɗum no woni haray analyse mo waɗeten on, ko honɗum kadi woni ko yoɓɓindirten ɗon, ko honɗum kadi woni ko faamuɗen, ko ɗum ɗo wonata toɓɓere men ɗimmere nden. Toɓɓere meɗen tammere nden ko o guerre de succession toujours e nder parti RPG Arc-en-Ciel on. Hombo haray haani lontoyagol Alpha Condé ka jullere wi'ugol ngol ko kañum woni ko ardii o parti ɗo, taw ɗon plus de 40 ans ko gooto woni hoore on parti ɗon, ma wi'en tun plus de 30 ans ko ɓuri tabitude kon. Jooni non hewtii ka tawata nden jullere ɗon ko yo immo jonna nde goɗɗo goo. Wi'uɗen non jooni haray est-ce que kañum Alpha Condé o ɗaynaali ɗimmooɓe makko ɓen ma base électorale makko on, ko ɗum woni ɓen tawɓe haray hino woni sella findeeɓe makko, ko ɗum woni haray toɓɓere tammere nden. Toɓɓere nayaɓere nden ko koko tawata eɗen joƴƴinde bureau meɗen FRAPP on, ko honto woni ka fewnda e hoore winndere nden. Fii ɓen tawɓe haray no faalaa winndaade e muɗum, si Alla newnanii en haray ko ɗum ɗo waɗoyten toɓɓere nayaɓere nden. Jowaɓere nden ko kuntoy toɓɓe ko tawata haray no tawaa e nder muɗum o guerre wonɗo e waɗde Ukraine ɗo e lien kadi mo waaweten yuɓɓindirde e muɗum. E tigi tigi opérateur économique ɓe ɓen kañum kadi ko yewta kon fii muɗum, ɗen anndi en annonce no ɗum ɗon. Donc haray 14 à 16 secondes. Ok, de toutes les façons, ko ɗiɗo woni haray ko marɗen hannde ɗo ka hoore taabal meɗen. Na non haray yewtere welnde fii gogo yewtugol nde on ɗimmel mum kadi yuɓɓindirgol ngol fow hawtindira ɗo, waɗa jentito ɗon, nanon faamon kañum kadi ko woni tawata haray ɗen faandi ko. Mi torike non Allah, Yo newnanan mi waawa yuɓɓindirde ɗii ɗoo fow. Mi torike Alla kanko tawɗo on huunde o ronkataa, fow himo waawi, ko faalaa woo o waɗay, goɗɗo kadi lannditotaako mo. Yo newnanan o hawrindinan mi e sawaaba e ko ko mi woni e yewtude ɗoo. Mi fura kon ko ɓuri e moƴƴude, faamina on onon kadi kon ko ɓuri moƴƴude wondi e nafa. Si ɗum ɗon non haray waɗi, haray en yetti mo kanko Alla, sabu haray ko kanko woni ko moƴƴi e hoore an. Hinaa ñeeñal an, hinaa ganndal an, hinaa mbawdi an, ko kanko moƴƴere makko, yurmeende makko nden, haray woni ko moƴƴi e an. Si tawi non haray ko wororde ɗum ɗoo waɗi, ko ɗum woni si ko axe muɗum haray ko waɗi. Goo goo taw haray annde ko seytaane woni ko faljini. Men torike non Alla yo woɗɗin mo e meɗen, o itta mo e ɓerɗe meɗen ɗen, o itta mo e nde jonde meɗen ɗoo. Amin ya Allah. Anndi ton kadi haray no woniri woo ko mi neɗɗo, mi timmaa, ko mi faljoowo. Si faljere non waɗii ton, haray on toraama onon wonɓe e ndaarude en ɓen ɗoo, yo lellitu. No woniri non haray ko en fow woni e hawtindirde waɗa ɗee golle meɗen ɗoo. Neɗɗo timmuɗo alaa, kono ɓay haray no ɗoo karmokooɓe an, no woodi ɗoo kadi annduɓe. Kala ɗin ɗi tawata mi feggike maa mortike e muɗum, haray onon o waaway ɗi moƴƴintinde ɗoo. No woniri non ko ɗerol meɗen. Amin ya Allah. Haray eɗen fuɗɗaade ɗoo yewtere meɗen nden. Nde tawata nden udditugol mayre on ɗoo, en fuɗɗorto taw haray yewtugol ko ko waɗi Wanindara. Ko tawata haray hiɗen anndi no gasa on bus o yi'i saakite non moƴƴa yewtere nden. Madame Khadija Ba wontirɓe ɓen France, haray mi salmitike on. Saakite moƴƴa yewtere nden, waɗon kadi cœurji ɗi moƴƴa, parce que ce direct-là, il sera effectivement très attaqué. Nous allons entamer nos propos en commençant par regretter Algasimu Poore Dakar, haray mi salmitike ma, mi anndaa resde ka nder direct ɗoo, kala ɓe wontirɓe. Partage o moƴƴa direct on e nder plateforme ji ɗin, kala plateforme mo wonɗon e muɗum saakite. Timmi Madina ko fottita, haray mi salminii ma. Hajji Adama Sow, mi salminii kañum kadi Yumma Du'a, ko ɗum woni Habi Sow. Mo kala wonɗo e ndaarirde on ɗoo, association ji ɗin fuu, haray on salminaama. Donc, nous commençons notre direct par d'abord regretter cette manipulation et ce manque de professionnalisme de la part de nos confrères, de la part des médias qui ont couvert cette saisie d'armes dans une maison, dans une concession familiale, où d'abord il y a eu ce qu'on appelle du copier-coller, il y a eu d'abord cette manipulation des images. Les armes saisies n'ont pas celles qui ont été exhibées à la population, ça c'est un. Ensuite, pour celui qui connaît la valeur et la portée des mots, les journalistes qui ont employé le terme arsenal de guerre pour deux armes de guerre, je trouve qu'il y a eu de la manipulation, de la légèreté aussi, de l'amateurisme de la part de ceux-là qui ont couvert ça. Si ce n'était que de la part de la RTG, j'aurais pu comprendre. Mais lorsque des médias privés se sont joints à cette couverture médiatique pour d'abord évoquer sans vérification ni équilibre au niveau de ce traitement de l'information, je trouve cela regrettable, surtout dans un moment, dans une période où il y a une fragilité. Nous sommes dans un régime d'exception où aujourd'hui la tension sociale, elle est très vive, où ensuite aussi nous constatons les sorties médiatiques des responsables de haut niveau, entre autres le ministre de la Défense qui a parlé de la Guinée qui est exposée à du djihadisme, à du terrorisme. Sortir une telle image, une telle information avec une dose d'exagération n'est pas du tout une chose responsable. Donc je commence par dire que ce n'est pas la première saisie d'armes. Il y a une saisie d'armes présentement en Haute-Guinée, présentement et plus précisément à Kankan et à Siguiri, où on n'en parle pas assez, où on ne fait pas une telle couverture. Il y a même des agents en uniforme qui ont été arrêtés à la frontière entre la Guinée et le Mali, un pays aujourd'hui qui est en proie à du djihadisme, à l'insécurité, où la plus grande partie du territoire aujourd'hui est contrôlée par des djihadistes ou par des gens qui ont pour manière de faire l'utilisation des armes. Mais de cela, on ne fait pas un grand cas. De cela, on ne fait pas une grande médiatisation, alors que pour ceux qui connaissent, cette zone est une zone passoire pour le trafic d'armes. Mais lorsqu'un citoyen a été surpris chez lui et que des armes ont été exhibées sans qu'on ne sache comment est-ce que ces armes-là se sont retrouvées à cet endroit, il faut comprendre qu'il y a de la manipulation, de l'exagération à dessein. Parce que ce que vous devez comprendre, c'est qu'ils veulent lier cette saisie d'armes à deux faits. Le premier fait, c'est le CIFD dont certains membres ont dit publiquement qu'il y a une préparation d'une communauté pour aller attaquer la Guinée avec des armes. Ça, c'est pour ensuite mettre de l'huile dans le feu et insinuer que c'est effectivement, puisque ce monsieur-là, dont la maison a été fouillée sans mandat, justement, et que ces armes, on n'a pas vu lorsque ces agents entraient dans ces concessions pour sortir avec des armes. Ce ne sont que des armes qui ont été exhibées. Et pour ceux qui connaissent cette zone de Wanindara, qui est aujourd'hui en proie à une militarisation, à ces PA-là qu'ils veulent faire revenir, sachez tout simplement que c'est vers cela que ce régime est en train de glisser. C'est très regrettable de voir que ce régime, dans sa peur, dans sa folie, dans sa phobie, veut utiliser toutes les armes, toutes les possibilités et faire recours à tous les moyens possibles, allant jusqu'à opposer les uns des autres. Le deuxième fait, c'est sachant très bien qu'il y a une crise et qu'ils veulent justifier la présence du CNRD pour une longue durée, d'insinuer qu'il y a des armes. Et sachez que cela n'est pas à sa première fois. Au moment d'Alpha Condé, la même pratique s'était faite et elle n'est pas nouvelle parce que la même aussi s'était faite au temps du premier régime. Vous vous souvenez très bien lorsque les quatre responsables de l'UFDG ont été conduits à la maison centrale de Corentyne. Vous avez vu Ousmane Gawal en particulier, son image qui avait circulé où il tenait une pancarte dans laquelle c'était écrit complot. Vous ne savez pas qu'est-ce qui était en fait ourdi à l'époque, mais nous allons vous le dire. Il était prévu qu'il y ait de saisie d'armes. Ces armes-là allaient être attribuées à une communauté, à un parti politique. Et on allait dire que ces armes avaient été saisies sous le pont de Sassé à Labé. Ces armes avaient été filmées, photographiées avec une manipulation, avec une dose de manipulation toujours, pour dire à l'époque que l'UFDG, se sentant ayant subi une défaite, a préparé une insurrection, une lutte armée pour déstabiliser le pays. Ça, c'est ce qui était prévu. Mais avec les réseaux sociaux et aussi avec la pugnacité des avocats à l'époque, ce plan avait été retardé. Disons qu'il avait été mis à mal à l'époque. Mais puisque les mêmes responsables continuent toujours d'être à ces points de commande, cette fois-ci, ils sont passés par des concessions pour manipuler et faire croire qu'aujourd'hui, le pays est à risque. Et plus on va vendre la peur et le risque, le danger à la population, plus cette population d'abord va commencer à se regarder en chien de faïence et oublier l'essentiel, la crise dans laquelle nous sommes. Et avec encore une plus de dose de manipulation, ils vont justifier la présence du CNRD pour une longue période. Ça, c'est ce qui est déjà prévu. C'est dommage, c'est malheureux. Heureusement que c'est fait et cousu à fil blanc avec un amateurisme frappant, latent, qui saute aux yeux. Mais puisque tout le monde n'est pas instruit, malgré nos efforts, il y en a qui vont tomber dans ce piège. Il y en a qui vont aussi passer à une autre vitesse où les gens vont commencer à attaquer des concessions, ils vont attaquer des citoyens. Les conséquences, nous risquons de tomber dans la même situation qu'en 2010 lorsqu'il y a eu cette affaire, cette histoire d'eau empoisonnée. C'est vraiment regrettable qu'au 21e siècle que nous soyons dans une telle pratique, que nous vivions une telle pratique. C'est vraiment dommage. Partagez vraiment le direct. Donc, à ce niveau, nous allons attaquer deuxième point, mais avant ça, mi wowlana on ɗo ko raɓɓiɗi pot, haray on yi'i ɗo ɗi image ji, ɗi ɓe utilise kañum média on, ɓe inni hannde ɗo arme ji de guerre no nannga e nder suudu, ka tawata goɗɗi ko calibre 12, ɗi tawata ko ɗin ɗon ɓen jongalle ɗon jeyno, mais ɓe wattoy ɗon kañum kadi TT-30, ɓe wattoy ɗon kañum kadi PMAK, ɓe inni ɗin ɗon fof ko ɓen ɗon jeynooɗi. He, jama. Ene ɗin ɗon fof population o waaway hendaade ɗi tawa hara hannde ɗo si innama no nanngodirede entre population e civil, si fof no marirno ɗum ɗo non ɗo sikka haray no fewndo ko ɗo wonno ɗen. Évidemment, ko ɗum woni ko ɓe eɓɓi. Ko ƴettugol yuɓɓindira ɗum ɗon e vidéo ji ɗi élément ɓe CIFD goo ko waɗuno. Ɓe inna ko ɗum ɗo ɓe wonno e wolde fii mum ɓe faala armade en. Donc ɓe opposa population guinéen on e leñol pullol ngol, inna o yii ko ɓee ɗoo fulɓe ko ɗum ɗoo ɓe jokki. Ɗum ɗon hilne ɓe heɓa no ɓe ara ɓe militarisa. Saakite moƴƴa yewtere nde mi jeeji on, parce que Danger on ko e waawa anndude mo, waawen anndude kadi ko honɗum haanuɗen waɗugol. Partage moƴƴa direct on. Ɓe henndoo ɗin image ji ɗon, ɓe justifia, ɓe inna donc cuuɗi ɗin fof hino mari armuji fii no ɓe naatira ka cuuɗi yimɓe ɓen, ɓe fuuya. Annditon non ndun suudu ɗo ɓe yahani ɗon ko sans mandat ɓe ariri ɓe naati nder ɗon ɓe fuuyi. Ɗii mediyaaji ɗi ɓe yaadi e muɗum ɗon kañum kadi, ɓe hollataa ka neɗɗo on ari nder ton taw sakko annde est-ce que ɗin armuji ko tawaaɗi nder ton kaa ko naadiraaɗi nder ton. Ɗum ɗon fof waɗaaka. Et c'est dommage pour un journaliste tawɗo hino haani waɗugol professionnalisme lorsque si ɓe couvre sifa ɗin événement ji. Si ko RTG on tun yawno, je peux comprendre parce que RTG on no anndira sifa ɗin montage ji ɗo. Mais kuma tawi kadi média privé ji goo yehi tawti e ɗum ɗo, c'est que la situation de la Guinée, elle est grave. Annditon non ko ko ɓe woni e waɗde ɗo, na hannde ɗum fuɗɗi. Si ɗon annditi fewndo élection ji ɗin nun, en 2010, en 2020, octobre plus précisément, ɓe convoquuno élément ɓe nayo ɓatiiɓe UFDG, Ousmane Gawal, El Hadj Chérif, Abdoulaye Ba, kañum e Cellou Baldé. O yii image mo Ousmane Gawal jooɗi on, himo jogii ardoise wal ka windi e maggal complot. Annditon non ɗin ardoise ji ɗon, o yii waranooɓe ɓen fof ka Kambuwaro ko sifa ɗum ɗon kadi wonnoo ko ɓe jonnanoo. Donc ko pratique kañum kadi Sékou Touré on, ko ɗum kañum kadi Alpha Condé waɗi, ko ɗum ɗon kañum kadi continue e CNRD on ɗo saakite moƴƴa yewtere nde. Donc ko honɗum wonnoo ko eɓɓanoo nder ɗon nun on tuma? Ko ɗin ɗon nun ɓe waɗa ɓe winda complot. Hiɗon anndi kadi ɓe wowluno e mediyaaji ɗo wondema armiji ɗi no nanga, ɗin ɗi présentoyte ñande procès maɓɓe on, procès mo waɗanooka jamais. Ko ɗum non hanno non on procès waɗe. Ko parce que mi waawa humpitaade law hiɓe ƴettude ɗin image ji ɗon, ɓe yaha ɓe yaltinoya armiji e nder suudu, ɓe ƴetta ɓe naɓoya ɗi, ɓe waɗoya ɗi e ley pont Saase e nder Labe on, ɓe inna ko e nder Labe woni ɗin ɗon nanga. Annditon non e saa'i ɓe innuno Fuuta, ko foyer de djihadisme, ɓe inni wondema islamiste ɓe, djihadiste ɓe e terroriste ɓe hino e nder Fuuta. Ɗum waɗi hay États-Unis immini mission yawɗo waɗi lebbi buy, woɓɓe inni hitaande e nder Fuuta on ton ndaarugol si ko goonga, est-ce que djihadisme hino waɗeede e nder Fuuta? Malheureusement pour eux et heureusement pour nous, ɓen on mission yawnooɗo ɗon, ɓe faamini woɓɓe ko corps de la paix, woɓɓe ko yawnooɓe tun gollugol nder ton, ɓe wii ko e nder ko ɓe woni ɗon kon fof, ɓe yi'aali ko nannditi e ɗum ɗo. Donc, anndee haa honto o régime ɗo ko régime bonɗo faalaaɗo bonnindirde hakkunde Guinéenɓe ɓen. Anndon ɗon non ka divers ji, ko honɗum woni risque e danger tuma ƴettuɗaa caméra maaɗa jooɗiɗaa, wi'aa an a ƴettay looci, a ƴettay cabbi, a aray e nder leydi yaha, sahimbinaa ɓen ma dartoɗaa alors que hiɗa anndi a wonaali prêt. So yimɓe ɗon monanoo ɗo CIFD wonde si mi waɗi ɗi direct ji an, c'est parce que justement si émotion a contrôlaali émotion ma on, émotion ma on contrôle, utilisoyte contre maɗa. Mo kala no mari droit ƴettugol téléphone muɗum jooɗo waɗa direct mo faala. Mais si a golliraali hakkil nde ɗa wowla haalaaji goo, ɗin ɗi yiltitoto contre maɗa, ɗi yiltito contre communauté maɗa o. Hannde ɗo une occasion en or mo CNRD jogii ɗo, mo ɓe immo ɓe ara ɓe militarisa ɗi zone ji ɗi annduɗon ɗo fof e nder Ratoma on, ɓe artira PA ji ɗin, ɓe naata e galle yimɓe e nder Wanindara on, ɓe fuuya, ɓe wujja mbuuɗi yimɓe, ɓe hibba miranji, ɓe doola rewɓe, ɓe naata ton kañum kadi kon ko ɓe faalaa ɓe inna ɗum ko e nder cuuɗi yimɓe nannga. Tout simplement parce que des individus n'ayant pas la tête sur les épaules, parce que ɓerɗe maɓɓe no ƴawi tun ɓe immo ɓe jooɗo. Mi faala contrôle de hoore an, hara mi ƴawnaali ɓernde an nden, parce que miɗo wi'ude on, sa contrôlaali émotion ji ma ɗin, ɗi utilisete contre maɗa. Donc mi alaa ƴawnude ɓernde an nden. Kono yo on faamu hannde ɗo nde miɗo yeeto on problème mo wonduɗen on, hiɗen wondi e makko enen tigi. Ko sifa wonɓe e waɗde sifa ɗii sortie ji ɗo, wowla kon ko ɓe anndi ɓe alaa hoore e binnde muɗum, tout simplement parce que ɓe faalaa wowlude. Jooni non an ɓe ɓe yeetiɗaa ɗon hiɗa préparaade ara attaque goɗɗo. Ɓen ɗa wiide ɓe jooɗorto ni ɓe habbo ma haa ara. Wasi haray nandi ko kammu ngun unoto hoore maɓɓe. Jooni non an hiɗa anndi a wonaali prêt ka wonɗaa e wowlude ɗum ɗo. Ɗa anndi a anndaa hay ka laspeerwol waali. Hiɗa anndi a jogaaki hay tammaaru seekiindu. Jooɗoɗaa e caméra ma wowla inna, an ko a prêt immagol ara attaque kadi leñol fow. Ma attaque leydi fow, baha ɗum ɗon non e leñol gootol. Donc, nde miɗo yeeto on mi inna, on a un sérieux problème ko sifa ɗi piiji. Hannde non jooni conséquence ji ɗin fuɗɗike yaltude. Yahen e deuxième point on. Deuxième point mo tawata on yii o vidéo wonɗo e circulde ɗo. Mi faala non hara yo on jentito ɗo moƴƴa avec une oreille attentive. Vidéo mo mi wanno le 11 du mois de février ɗo, ado mi immaade mi yaha Lagine. Mi faala yo on jentito on ɗon, si aroyen non jooni e ɗii vidéoji ɗi nanɗon ɗo e ɗii audioji. E kore payanɗe fii humpondirgol e makko, kono le CNRD et la CNRD on ƴetti, faudrait ɓe wowli fii ɗum, sikki ɗum en 10 000 personnes, men tan ɗon ɗon fii on ɗum. Parce que ɓen ka case ko de prestation, par exemple, de débloquer une partie de son argent. Ko ɗum non haanuɗo waɗude fewndo. Parce que ɓen ka case ko problème muɗum on ndaari ko manipulaaɓe. Wi'a si on yaltaali, jaɓɓi ɗon mo men aray men raɗo on ka wonɗon ɗo. Ɗum ɗon e yewti. Taw on feluɓe ko ɓittiiɓe. Kamɓe kadi ko ɗum ɗon ɓe waawata waɗugol. Men ɗum ɗon e yewti. Exige à Alpha Condé de débloquer une partie de son argent qu'il a dans les paradis fiscaux et dans des comptes offshore, afin que le CNRD puisse tourner. Parce qu'aujourd'hui, partagez, partagez directement. Taw on jaabo gooto wonɗo e arde ɗo yenna. Ay. Mi faala taw yon faamu ɗo no woodi ko innetee jinna ngotte. On woni jinna ngotte, hiɗen anndi no woodi ko wi'etee jinna ngotte tigi tigi. Kono ka réseaux sociaux ji ɗo no woodi jinna ngotte woy, arowoy ka direct ji. Ɓe inna ɗum e anglais e français, ɓe inna ɓen les trolls. D'accord? Troll ji ɗin, no woodi wonɓe e kippude ɗin troll ji, elimane ɗi. Wota on nangu jaabagol goɗɗo acciteeɓe ɓe waɗa ko ɓe waɗata kon. Faut pas qu'on distrait ko wonɗen e waɗde kon. Ɗon anndi o direct o, o waɗoyay réaction ji moƴƴa moƴƴa non. Parce que kala ɓen wonɓe taw CIFD, ɓe immoyto taw ɓe réplique ay ko ko mi wowli ɗo. Je m'attends à ça et je suis suffisamment préparé pour ça. Je n'ai aucun problème avec ça. D'accord? En hewtino e niveau mo tawata hannde kadi en waata heɓude ennemi ɓe ɗiɗo piirideteeɓe en même temps. En waata tawde eɗen mari adversaire de l'autre côté, heɓen kadi adversaire de notre côté, jooɗodoɗen non e adversaire meɗen on de notre côté, voyant toujours échec meɗen on no waɗde. Ça, ce n'est plus possible. On a longtemps prôné l'unité d'action et l'union. On a été tolérant envers ceux-là qui font ce qu'ils appellent le combat de l'émotion et non le combat de la réflexion. En hewtii non jooni e niveau mo tawata ko maa yaltindiranee ka baape, parce que tant que hiɗen wi'ude ɗen cippirde e woɓɓe wontirɓe ka gaɗa naarol, ka gaɗa naarugol ka ɓaawo hoggo, alors que non ko ɓe wonduɗen ɓen ka nder hoggo ko ɓe ɓuri en soñjude, tant que en reglaali ɓe taw wonɓe hakkunde meɗen ga, yaltindiranen e ɓaawo baape, on n'ira nulle part. Ko ɗoo non faamoton ko honɗum moninnoo lan nde ñande oya direct mo mi wonnoo waɗde. Parce que ɓen wonɓe e waɗde ɗum ɗon, ɓe faamaali no ɓe woni e waɗirde non, ils ont manqué complètement le coche. Mi faala non yo heɗito o direct ɗo, mo mi expliquanno en le 11 ko honno Alpha Condé yaltiri la Guinée, ko honɗum Alpha Condé woni e waɗude ka woni ton, e lien non kadi ɗin ɗi ɓe yaltunoo démentisugol ka mi wi'uno Alpha Condé na hôpital yehi. Jentitee non ɗum ɗo. Quatre ont reçu un budget de fonctionnement conséquent. Tous les autres n'ont que des fonds de roulement pour payer, par exemple, les salariés. Aujourd'hui, la dette est telle que s'ils débloquent tout l'argent que la Guinée a, même avec l'opération pour vendre la 4G, ils ne pourront pas du tout satisfaire tous les créanciers. Aujourd'hui, partagez directement, partagez directement, mi jeeji on. La dette où l'État doit à des prestataires, elle est tellement énormissime qu'ils ne pourront pas du tout régler ça. Ce qui explique aujourd'hui, par exemple, certaines compagnies de presse étaient en difficulté. Votre champion national, c'est une fausse erreur. C'est ce qu'on vous a vendu comme idée. C'est cette illusion qu'on vous fait. C'est-à-dire, plus vous accompagnez le CNRD, plus vous avez des chances de récupérer votre champion. Voilà. E nder o direct ji o ko piiji ɗiɗi mi yewtuno. Min ni Alpha Condé innaama himo yehi e hôpital. E inni ko traitement o yehi ton. Anndi ton non 17 o mois ɗo o heɓi lebbi ɗiɗi gibi Alpha Condé yalti la Guinée. Hiɗon anndi si kañum kadi fotooji yaltunoo ɗin ka wonnoo ka aéroport, ka o ɓornii moƴƴa, e foto yaltinanoo ɗon ka o jogii hoore makko. Mi inni on ko manipulation fii yo mo kala weltine haa o yalta. On tuma fii yeddugol lan ɓe yawno ɓe yiidi e Jeune Afrique, ɓe contacti Jeune Afrique. Jeune Afrique yaltini article wowli innde hôpital mo ɓe wi'unoo on himo e nder muuɗum. Hannde ɗoo weli fii on waaw faamude moƴƴa à travers o vidéo mo yi'uɗon ɗoo. Tawɗo on vidéo mo nanɗon non, ko vidéo datuɗo du 5. En fait, anniversaire makko on, c'était le 4. Vidéo on waɗa le 5. Et c'est pas pour rien CNRD on hiɓe yiɗi chiffre 5 o. Buy no yaltude ɗoo nanga lanndagol, est-ce que ko kanko, est-ce que ko date vidéo keso, est-ce que ko ɗum ɗoo, est-ce que ko ɗum ɗoo, woɓɓe hay e nangi komantugol, ko honɗum Alpha Condé woni e yarude? Là n'est pas la question. Parce que plus ɗo yawde on terrain non, mi yiyay woɓɓe goo wi'uɓe wondema ko 85 ans Alpha Condé mari. Il est né en 1938. Si Alpha Condé est né en 1938, c'est 85 ans, c'est en 2023, pas en 2022. Donc il a 84 ans. Et vous avez remarqué dans cette vidéo, au grand plan, cette image qu'on montre, on dit Happy Birthday 84. Ça déjà, vous devez comprendre que le CNRD avec son chiffre 5, vous avez vu la vidéo qui circule, elle est de 55 secondes. Ça aussi, ça ne vous dit absolument rien. Dans certaines plateformes, elle est de 56 secondes. Mais qu'elle soit de 40, de 50 et plus, là n'est pas le grand problème. Vous vous souvenez que lorsqu'il y a eu ce manuscrit où on avait attribué un manuscrit dans lequel Alpha Condé dit à ses militants qu'il a porté son dévolu sur Kassory, il y a eu des bisbilles par rapport à ça. Où on a même exigé à ce qu'il y ait une preuve de l'authenticité de ça. Retenez bien ce point parce que c'est un indice de la raison de ces fuites, entre guillemets. Mais je voudrais revenir sur la vidéo dernièrement où j'avais expliqué l'implication de la Russie par rapport à ce que nous sommes en train de vivre. Partagez le direct, je vous en prie. Je voudrais que vous écoutiez parce que j'avais parlé de l'arrivée d'Alpha Condé au port pour résoudre le conflit entre les Russes et les Chinois. En réalité, c'est les Russes et les Turcs pour permettre aux Chinois d'exécuter leurs travaux. Je voudrais que vous écoutiez ça. Ça s'était passé le 3 ou le 4, c'était le 3 juillet 2021. Le géant minier russe Rusal Friguia et la multinationale portuaire turque Al Bayrak se livrent une bataille au port autonome de Conakry PAC. À l'origine de ce combat de géants, la construction d'un tunnel. La construction de cette pénétrante, par Alport, une filiale d'Al Bayrak, qui a concession au port, est censée désengorger la circulation, notamment dans la presqu'île de Kaloum. Alpha Condé s'est saisi du dossier et tapé du poing sur la table. Ce samedi 3 juillet 21, le dirigeant guinéen s'est déplacé en personne au port autonome de Conakry pour mettre sur les points i devant les deux protagonistes. Le président Condé, qui entretient des rapports serrés avec les présidents Erdogan, turc, et Poutine, russe, a tenu un langage de vérité devant les sociétés en conflit. Extrait. Pour tourner définitivement la page de cette mésentente, le président de la République rassure. Cette affaire, ce n'est pas l'affaire d'Albayrak. Bu Albayrak'ın işi değil. C'est une affaire de l'État. Bu devletin işi. C'est à cause du président Poutine. Putin. Sinon, j'aurais pris simplement un décret pour cause d'utilité publique. Ben girişim yapmadım. Yoksa Parce que vous-même, vous savez que Conakry, les camions viennent, ils vont. On avait déjà signé avec une société chinoise, Chec, pour faire la contournade et les quais à l'est. Donc c'est une affaire de l'État. L'Union soviétique a toujours soutenu la Guinée dès le début. Et le président Poutine encore davantage. Rusal est la seule société qui exporte la bauxite par le port de Conakry. Rusal, Conakry limanından ihracat yapan, boksit ihraç eden tek şirket. Les autres sociétés, c'est à Boffa et à Boké. Boké'den. Voilà. L'extrait est long, mais je vais faire continuer la voix robotisée. Waawon nanude, parce que woɓɓe yedduno ko mi wi'i kon. Alpha Condé e Poutine ɓe heɓii ka ɓe galdi ton fii yo o coup d'État ɗoo waawu waɗude. Mais piiji buy no woodi très difficile no waawirton ɗi faamude si on jentorii lan ɓernde, on jentoraali lan hakkil. Fii on waawu faamude géopolitique on, fii on ɗum mi jokki wi'ugol wondema Russie, Mi wela, ɓe welaali lan. Russie ko woni e waɗde kon, j'ai un problème e maɓɓe, parce que ko ɓe woni e waɗde kon ka leydi an, naa ko moƴƴi. Woodi ɓe réagir so ɓe inni Russie, en duwaaka kippude ko woni e feƴƴude kon entre Russie e Ukraine. Ke wondema problème meɗen on ko la Guinée duwaɗen mo kippude. Je suis d'accord. Ko wondema ko woni e feƴƴude ko Russie, ko problème entre Russe et Russe. D'accord. Mais fii on ɗum non awa Russie hino gerde goɗɗum ka leydi an ko tawata ko ɗum ɗon sonjimmi. Voilà mon problème. Inuɓe ɓen fof Russie wondema colonisaali pays. Oui, c'est vrai, pays ji africain ji ɗi Russie colonisaali ɓe. Mais est-ce que on lannditike ko honɗum waɗi si tawi ɗi pays ji formunooɗi URSS ɗin fof ɓay URSS yani, ko honɗum waɗi si ɗin pays ji ɗo yalti ton? Russie ɗo e yaw nun colonisa pays ji woɗɗuɗi, Russie kañum ko kawtal ɓe muɗum ɓen colonisunoo. Wonɓe wiide ɓen kañum kadi Russie no wallitinoo diina kan. Mi yiltiti on histoire Russie on entre Mongol ɓe ɓen e Russie ɓe ɓen tawɓe ɓen ko star ɓe ɓen, ɓe ɓen ta ɓen star. Ko julɗo ko hay sahimbinaa kon Russie. Fii yo religion islamique on darto, mi sikkaay no woodi nokkuure ka julɗo wariraa wano non. Si on faalaa ndaaree symbole ji Russie ɗin. No woodi Russie église ji tawɗi hara ko orthodoxe ɓe ɓen tawnooɗi ko juulirɗe nun hari. Ɓe ari ɓe sahimbini julɓe ɓen e majji, ɓe joƴƴini diina orthodoxe ɓe ɓen ton. Parce que on alaa en lanndaade histoire o moƴƴa. Donc hannde ɗi pays ji ɗi wonɗo wiide no faalaa yaltude e hoore Russie, ko ɗi pays ji ɗi Russie colonisunoo, parce que Russie kañum ko kawtal ɓe muɗum ɓen hollunoo doole. Awa colonisation mo Russie waɗi on non, pays ji européen ji ɗin hay gooto waɗaali sifa on colonisation. Ko ɓatiiɓe wo ko Belge ɓe ɓen seeɗa. Fii on ɗum kamɓe hari si ɓe ari ɓe colonisima, ɓe colonisete tellement que hay langue maaɗa on ko ya accitu wowla kañum haala maɓɓe kan. Culture ji maa ɗin fop a abandonay ɗi ƴettaa ɗi kamɓe. Partage moƴƴa direct on. Est-ce que hiɗon anndunoo wondema Russie au 21e siècle ɗo a Russie jo une fois a heɓi tun 18 ans service militaire on ko obligatoire yiɗuɗa añuɗa? Est-ce que hiɗon anndi fewndo ni a tawɗo ko a Russe jo d'origine ɗa heɓa e pays go? Sa ari a tippike Russie ton ɓe naɓete direct yaha waɗoya formation militaire obligatoire. Est-ce que hiɗon anndi fewndo ɗo ni o conflit wonɗo ton? No woodi Russe ɓe goo yaltuɓe parce que ɓe faalaaka naadeede ka l'armée, ɓe yaha ɓe piirida e Ukraine alors que ɓe fonda. Dictature ɓuray on. Hannde ɗo au 21e siècle taw ko ya obligé an yahugol waɗoya guerre. Guerre mo tawata hay si a faalaaka. Koye jinna ngotte woy ko mi woni on e wowlande ɗo fii muɗum. Hiɗon anndi ɗin troll ji ko honto ɗi moƴƴina? Ko Chine e Russie moƴƴini ɗin. Hannde ɗo yiyay ɗo yettooje yimɓe tawata ko yettooje Ba Balde Diallo Soma ɗin yettooje africain fof. Hara ko troll ji moƴƴinaaɗi, naa yimɓe woni ɓaawo majji, ko ordinateur ji. Ko ara ɗo tun créa zizanie wi hakkunde jamaa on. Ɗum ɗo fof c'est parce que ɓe faala colonisude yimɓe ɓen ka ko'e, créa ɗo hannde conflit entre l'Occident e kamɓe par rapport e richesse ji wonɗi Afrique ɗin. Tant que a waawaali faamude ɗen ɗo, a wonɗo e o combat ɗo, a yaata e nokku. O audio ɗo, mi faala yo jentito mo anndon ko Alpha Condé wii kon tigi nden ñande. O inni ado résultat ji ɗin yaltude nun ka élection ji ɗo, Poutine kañum hari noddiino mo félicité mo. Ko honɗum non Poutine noddirno mo félicité mo? Ko parce que haaldigal ngal ɓe waɗi ngal, ngal waawi laataade ɗon forcugol makko situation o. Ça, c'était au mois d'octobre 2020. O sorti makko ɗo ni juillet 2021, ko ɗo waɗi brouille ji ɗin hakkunde maɓɓe. Donc, Turquie, Russie e Chine, ko ɓee ɗo tato woni e renforcude Alpha Condé nun. Ko ɓee ɗo kadi waɗi négociation on, fii yo Alpha Condé waaw yaltude. Naa de ko ko CEDEAO on ko wi'i Alpha Condé yo accite. Non, non, non. Ko e Alpha Condé adde joƴƴine dans un pays. Ni on sikka e Alpha Condé no Dubaï. O yii ko min waɗi ka titre ton ko min inni en Asie. Mi wi'aali wondema ko Émirats Arabes Unis o woni. Parce que Alpha Condé no jinnude entre Turquie, entre Émirats Arabes Unis, e pays goo kañum kadi ton mo woni e yaade, o yaha ɗon wonde fii yaltinoygol mbuuɗi. Mi wowliino ɗum ɗo, mi wowlitike. Yaltugol non ɗi audio ji ɗi mi faalaa yon jentito ɗo, ko honɗum yaltini ɗi? Ko parce que nde ñande mi ari, mi ukkii teppere an nden e nder plan maɓɓe on, wowlugol lien mo ɓe mari on, mi wowli inɗe ɓen tawɓe ɓen no ɓaawo o coup. Ɓe tawi yo ɓe yaltin non hannde kadi o vidéo ɗo, ɓe waɗa mo sur la place publique. Objectif ji ɗin ko ɗiɗi. Le premier objectif, C'est pour ceux-là qui sont au sein du RPG qui se doutaient que Monsieur Kassory, c'est le choix de Monsieur Alpha Condé. Ils ont sorti cette vidéo pour que les gens se rassurent qu'il est effectivement libre de ses mouvements. Et que contrairement à ce qui se dit, qu'il est à l'hôpital, il n'est pas à l'hôpital. Mais il fallait les pousser à le faire. Ils sont tombés dans ce piège. Là, ils pensent avoir fait un piège, mais ils sont tombés dans leur propre piège. Le deuxième objectif, par rapport à ça, c'est pour démentir Tola qu'il y avait effectivement un coup d'État. Ça me rappelle une petite histoire. Une fois, il y avait un monsieur qui était bien habillé, très élégant, qui était passé devant des femmes, et où un petit garçon avait remarqué une tache sur son pantalon. Cette tache était jaunâtre et ressemblait un peu à de la mangue. Une mangue qui est très, très, très mûre. Le jeune garçon de s'exclamer, il dit au monsieur : « Koto, koto, mangoy no ka pantalon moɗon. » Le monsieur, voyant des femmes à côté, il dit ko mango, comme pour dire, min mi ƴakkataa mango, mi ɓornotaako no mi ɓorno ɗoo ni mi ƴakka mango. Paykun kun inni awa jaka, awa ko bébé. Directement, ɓay o nani oya wi'i bébé, o inni bébé mango kan. Donc c'est entre deux mots, il faut choisir le moindre. C'est une histoire drôle que j'avais entendue quand j'étais gamin, mais qui ressemble à ce scénario qui est en train de se passer. C'est-à-dire qu'entre le fait de sortir le lien de ceux qui sont derrière le coup, autant alors sortir Alpha Condé avec une bonne mine pour démentir Tola dans ses analyses et dans ses déclarations. C'était fait exprès. Lorsque nous posons ici un geste, nous ne le faisons pas de manière fortuite. C'est bien calculé parce que nous connaissons ce qu'ils ont. Contrairement à eux, nous pouvons anticiper ce qu'ils font. Maintenant, qu'est-ce que vous devez comprendre, chers messieurs et chères madames, ceux qui me regardez ? C'est qu'Alpha Condé n'a jamais été dans une situation difficile lorsqu'il y a eu ce coup d'État. Certes, il fallait enlever monsieur Alpha Condé parce qu'il voyait la situation de la crise, et c'est cette crise-là qu'il évoque dans son audio que nous vous invitons à écouter, parce que vous avez vu la vidéo, mais ce n'est pas la vidéo, nous, qui nous importe aujourd'hui. Mais l'audio-là qui a circulé et qui mérite, parce que, comme je vous ai dit, cet audio, il est long de plus de ces 3 minutes. L'audio, en réalité, sa longueur totale, c'est 14 ou 16 minutes. Et dans cet audio, monsieur Alpha Condé parle, donne des directives. Si vous avez vu qu'on a dit qu'on a un invité qui sera là, c'est parce que vous allez écouter au même titre que nous cet audio qui met à nu la situation aujourd'hui de ce qu'ils ont estimé être un coup d'État. Mais en réalité, c'était pour faire fléchir et faire sortir Alpha Condé des griffes de la crise que nous avions à l'époque organisée. Mais écoutez très bien ça et vous allez comprendre. Vous savez, il va y avoir des crises dans l'Afrique. Avec, il faut que le parti soit en ordre de bataille parce que en Guinée, ça va aller très mal. Parce que dans tous les autres pays, ça va aller très mal. Pas seulement en Guinée parce qu'il n'y a pas d'argent. Et tous les prix sont montés. Moi, j'ai déjà vu qu'en Côte d'Ivoire, il y a des problèmes. Et tous les prix vont monter en flèche. Tout, mais c'est que vous ne suivez pas. Il faut suivre quand même un peu. Il faut suivre un peu TV5, France 24, il faut suivre un peu la situation. Est-ce que quelque chose ne vous frappe pas ? En place, pour éviter des divisions, il faut mettre en place une gestion collégiale. Pour éviter, parce que comme il y a, pour le moment, on a deux choses. Nous réunir et tirer les autres. Par exemple, Faya. Voilà. Là, il commence déjà ses propos, on nani nde yewtere ɗo nde Alpha Condé waɗi. Mi précisana on ɗo, o audio ɗo, longueur makko on ko 14 à 16 minutes. Dans certains cas, ko 16 minutes. Dans d'autres cas, ko 14 minutes. Parce que ko ko onon écoutuɗon ɗo, ko ko kupa, ko ko tawata ɓe suɓu partiji, ɓe décidi waɗugol sur la place publique. Mais yiltitoɗen taw ka vidéo. Fii on faamu moƴƴa ko honɗum yaltini on vidéo. Mi insista on partie ɗo moƴƴa. Saakite moƴƴa yewtere nden. Si baɓɓa no saynireede, wota ɗi dampondir. C'est extrêmement important. Contrairement e kanji ɗi wonɗen piirudude e muɗum ɗin, c'est pas que ɓe wonɗen piirudude ɓen hiɓe dolni. Croyez-moi, ɓe dolna. D'ailleurs, taw, si on yi'ii foofuɓe e waɗugol montage, e waɗugol manipulation, si on hawrii e RPG on nun fewndo la Alpha wonno ka laamu, on hawrii e CNRD on yilte, on heɓataa wa maɓɓe e wongol médiocre. Mais puisque jamaa on ko émotion woni e gollirde, e ƴoccori, en waawataa yaade hay nokku. Wonɓe e sonjude en ɓen tigi e ngoo cippiro ko wonduɓe e meɗen, wonɓe ka kanji meɗen, wonɓe e wiide kamɓe kadi ɓe cippirde. Mais en réalité ɓe alaa cippirde. Parce que si ɓe cippirde ko émotion ji maɓɓe ɗin taw ɓe jogitotono ɓe gollira hakkil. Ndaaree ɗoo découpage waɗaaɗo mo ɓe suɓi partiiji ɗi ɓe faalaa ɗin yo jamaa on nanu. Ɓe acci ɗon essentiel ji ɗin. Par exemple, yewtere nden ko honno nde fuɗɗori entre Alpha Condé e on yawɗo ka makko ɗon. Mo woni expliquande crise on hannde ɗoo ko honto fewndi, fii justifiugol ka ɓe yawnoo ɓe inni hendagol mbuuɗi juuɗe makko, parce que mi wowlaniino on, o yaw yaltinangol ɓe mbuuɗi ka keesji. Déjà taw o yiɗi 30 millions ji wowlaaɗi fii muuɗum ka présidence wujjaaɗi. Min expliquaniino on non taw Alpha fewndo yawnoo. O photo mo tiiri on ka wi'unoo mo yehi hari waɗugol examen ji. Mi yeetino min ni ko mbuuɗi o yahanno addugol parce que hari en kaliiɓe 2020 on tuma. Ko o yaha o adda o waawa yoɓude yimɓe ɓe accu haa ɓe anndi o yehi o ardi e ɗin mbuuɗi. No woodi ko tippe e muuɗum si ɓe waɗi kuu maɓɓe on. Ɓe anndi non mo heddori goɗɗi. Ɗin non ɓay o yehi. Mi wowlii nde ñande kono no woodi yimɓe tawɓe ko woni goonga kon ɓe hooltaako. Ko ko woni fenaande kon ko ɗum ɗon ɓe yiɗi hoolagol. Ɓe waɗi doute wo e kon ko tawata hino fellitani ɓe no yaltiti. Mais évidemment, comme j'ai dit, jinna ngotte woyno hakkundeeji meɗen, arooɓe waɗa tun commentaire ji fii waɗugol doute e yewtere si goɗɗo no wowlude. Yiltiti e vidéo ji an ɗin. Fuɗɗoɗon si ɗon faala mois de novembre 2021 ɗo. Ndaaron ɗi fow, ndaaron chronologie on, information ji ɗi mi jonni on ɗin fof. Ndaaron si hino woodi ton ko tawata haray no kupondiri. À part nokkuure nde men ari, men waɗa ɓe manipulation fii yo ɓe puusu ɓe wowla goɗɗum, a yi'ata. Ka o yawnoo yiidoyi, ay Ouattara, mi wowla ɗo innde président ɓe, parce que ce que je vous dis, na conditionnel mi utilisata e hoore muɗum. Ouattara yeetii ɓe Alpha hino ñawlii mo mbuuɗi, ko haldigal maɓɓe ba fii wota ɗi yaltine ko honɗum woni ba. Ɓe tawi hannde kadi ɓe waawataa heɓirde mo mbuuɗi. Awa nde no yewtere, ko ka woni ɓe expliquande combien de fois crise ji no woodi fewndo si ɓe alaa ndaarude information on. Un, ɓe annda si tawi o alaa mbuuɗi. So waawataa ɓe jonnude mbuuɗi na salaire makko kanko. C'est pas pour rien qu'il vous parlait de la Côte d'Ivoire. Yiltite e vidéo mo mi wowluno on. Alassane Ouattara ɓay hay e yiidi e makko o immino e Sénégal. Ko moni wolde ɗo ko naade conditionnel e. Fii yo kanko e Macky kadi yo ɓe yewtu par rapport e mbuuɗi ɗi Alpha duwa mo ɗin, e mbuuɗi ɗi Alpha jogii ɗin ka keesji muɗum. So on faala yiltite ndaaron visite mo Alassane Ouattara waɗuno Sénégal on mo tawata mi sikki ko moins de 24 heures o waɗuno mo. Anndi ton non mi wowlino ɗo e vidéo, min ni mbuuɗi yahanaaɗi ɗin ɗi hettoyanooki. Ko ɗin non woni justifiede ka audio ɗo. O expliquana ɓe wondema si Ouattara ƴantii mo mbuuɗi, y a une crise là-bas en tant que tel. Jooni non ka Côte d'Ivoire heɓi crise ɗon, ko honto Guinée kañum daɗata? Ça aussi, c'est par rapport e ko ɓe ɓillora mbuuɗi ka nder gouvernement, ka ɓe haɓɓiti ko kanko ɓe haamata haa ɗi yalta. C'est pas pour rien OCRIEF ɗo memmina. Ɓe acci crime e crime de sang ji ɗin. C'est pas pour rien hannde ɗo opérateur économique no cukka. C'est pas pour rien hannde ɗo ɓe ariti activité ji société minière ji, par exemple, wano Mont Simandou. C'est pas pour rien. Hannde ɗo, CNRD on hino maapi ko honno waawirta yoɓude fonctionnaire ɓe. Mi wowlaniino on ɗum depuis neeɓu ɗum. Min hay remaniement waɗay, wooday ministre ɓe démissionnuɓe. Mais lorsque meɗen yewtude on ɗo, on sikkay tun toola ko parce que hino feɗɗa argol wowla haala. So on annduno combien de fois miɗo recherche ko parce que mi faaltaake mappinde ɓeynguure an nden. Parce que si mi yeetike ɓe fewndo ɗo ni, si miɗo lagini, miɗo woni plus en sécurité par rapport e ko tawi kon himiɗo woni fewndo ɗo dans le monde. Pourquoi? Parce que min hinaa min e la Guinée woni e pirdude CNRD on en tant que tel, groupe amen on en tant que tel. Woɓɓe non yaltay ɗo jooni inna, il se donne de la valeur. Non. Si on anndu no moƴƴa ko honɗum woni ko iwtiri ɓaawo meɗen kon, ko honno tawiri fewndo ɗo ni la Guinée, ko nokkuure stratégique re fewndo ɗo, on ronditoto no juuɗe moɗon wullon. Ko hombo non woni ɓaawo muɗum? Ko Russie woni ɓaawo ɗum ɗo fow, e Turquie. Chine kam mi wowlata. Mais fewndo ɗo division ino hakkunde maɓɓe kamɓe tato par rapport ɗo e cas guinéen on. Donc, il y a un côté Russie ɓe ɓen e Turc ɓe ɓen, et ça se comprend. Si on jentitike yewtere nde Alpha wowlta nden e o extrait mo mi wi'i on ɗo, o expliquay lienji ɗi o mardi ɗin e Erdogan e ɗi o mardi ɗin e Poutine. Na won ɗo o waawi suusude jooɗaade wowla fii Poutine. Mi anndaa si ɗon remarque ɗum ɗon taw. Hannde ɗo, je suis le seul activiste, avec tous les risques que j'encours. Parce que onon on anndaa ɓe waawi mi hewtude ka mi woni o. On anndaa taw on danger, on risque mo mi ƴettude ɗo, mi dénonce sifa ɗi piiji ɗo ni mi wowla. Mais situation la Guinée on, so yewtaaka mo moƴƴa faamuɗon, on yawitoto e ko wonaa kon hannde ɗo. Yiltitee e moment mo tawnoo Rusal immike ari la Guinée holli en doole Fria. Ça ne vous dit absolument rien. Ça ne vous dit rien ko tawata Conakry Express waawaali utilisude raayje meɗen ɗe moƴƴinanɗen hoore en. Ko hay colonisation waawaali en waɗde ɗum. Goɗɗo non kañum daroo inna ko Russie woni arde libérer en. Vous êtes vraiment minable. Vous me faites pitié, vous qui pensez que votre salut c'est avec la Russie. Vous me faites vraiment pitié. Tout simplement parce que vous êtes victime de cette manipulation et vous dites que c'est nous qui sommes victimes de cette propagande des médias occidentaux. Vous me faites vraiment pitié. Mais ceux qui me font le plus pitié, ce sont les Maliens ou bien les Centrafricains. Aujourd'hui, la Centrafrique n'arrive même pas à financer ses élections. Tout simplement parce qu'ils sont dans une crise qui ne dit pas son nom. Le Mali, pareil. La Guinée, je vous épargne de vous dire ce que vous êtes en train d'ailleurs de subir. Tout simplement parce que c'est la politique de l'émotion que vous faites. Sans réflexion. Puisque vous êtes cramponné sur une position, il faut la défendre vaille que vaille. Et vous êtes la cause de votre malheur. Parce que vous n'arrivez pas à distinguer quels sont vos amis de vos ennemis. Vous vous trompez de cible et d'adversaire, vous vous trompez de combat. Si vous pensez qu'il n'y a pas un lien entre la crise russo-ukrainienne et la Guinée, vous avez joué bidé. Mais vous allez voir, dans les jours à venir, vous allez voir, je vais continuer l'audio et vous allez entendre ce qu'Alpha Condé a dit, parce que eux, pendant que vous, vous vous battez entre vous, et ils sont en train de dérouler leur agenda. Fewndo ka wonɗen enen piirude hakkundeeji meɗen, hiɗen hollindira ngañaneendi e njaggu e ƴaggere, kamɓe ɓe wallinde tapis maɓɓe on, hiɓe yawde ɓe avansa. Ɓe oƴƴiray on ɗo gooto gooto, parce que si Allah jaɓi mi tawnataa hoore an e ɗum ɗon. Ɓe jooɗoo e hoore mooɗon, ɓe holla on njaggu alors que si en jonnindiriino juuɗe, en waawayno darnude ɗum ɗo. Fuɗɗi e opérateur économique en. Nde mi wowlanno on ɗo, mi inni on wattu ila, on faamaano. Alpha Condé ko honɗum waɗi ɗo militant ɓe muɗum ɓen par rapport e o affaire Kasori on? Miɗo maanditino quand j'avais terlen 20, 19 ans, 21 ans, grand ɓe amen yaltuno yehi leyɗe Porto. Ɓe jonnani men fotooji ka ɓe waɗi caayale, ɓe waɗi paɗe basket, Jordan, Ewing, ainsi de suite. Si ɓen imminoke leyɗe Porto ari, a yi'ay no yimɓe ɓen hino lanndolira mo kala inna, "Min de ɗa iwa ɗo accanaa lan jacket um maa kun, min de ɗa iwa ɗo accanan paɗe maaɗa ɗen. Min de miɗo iwa ɗo accanan kun t-shirt um maaɗa," parce que on tuma hari naa fii téléphone wowletee. Hari ko conci yewtee fii mum. Miɗo anndi si non granjo goo, o lanndano piiji haa tawi finalement si o fokkitii, si o okkitiri ko jogii kon fow, ko hay saako o ƴawdoytaa e mum ka avion. Ko ɗum granjo waɗi, il se reconnaîtra e o vidéo an ɗo. O acci haa heddi quelques jours ka o buusata. O organisi kanko tigi argol wujja suudu makko ndun. O yehi o yiidi e payle yo ɓe ar ɓe bonna mo suudu ndun, himo yehi amugol. Ɓe ari ɓe ƴettinkini ton piiji, fii no dandira kanko conci makko ɗin. O ƴetti conci makko ɗin, o yehi o halfinoyi jaajiraawo makko goo ton. Ɓe yehi ɓe amoyi, Subaka o artidi e goreeɓe makko goo, o tawi ɓe bonnii mo baafal ngal, e wi'a makko wo ɓe naɓii kala ka o joginoo conci e paɗe fow. Goreeɓe makko wonnooɓe e tanaade oo ɗoo accanan doloke, oo ɗoo accanan paɗe, ko kamɓe tigi wallitii mo yurmingol fii ko o wujjaa kon. Grand Jonka ka yawnoo hewtitoy non leyɗe Porto, jonnoy non fotooji mun kesi ɗi o ɓorninoo, goɗɗi ɗi o wi'unoo wujjoyanooma. C'est la même histoire qui se passe là. Le monde, il faut juste être intelligent, waawa waɗude lien e piiji. Ko ɗum Alpha Condé waɗi militant ɓe muɗum ɓen ɗo. Parce que o waataano wiide mi okkii ma o doloke ɗo, kaari kadi hari toninoke on ɗon doloke. Mi waawataa okkude ma o pantal paɗe ɗo, kaari hari taninoke ɗen paɗe ɗon. Ko ɗum o waɗi militant ɓe makko ɓen ɗo, parce que o yii guerre de succession on, combien de fois ɓe o fodi ɓen fof o waataano ɓe jonnude. Jooni non ko yo organise son propre coup d'état, ma o jaɓa coup d'état on, ma o profita on coup d'état ɗon pour régler lui aussi des comptes. Fewndo mi wonno on e wiide ɗo, Alpha Condé vous a eu, vous les militants, vous ne croyez pas. Vous ne compreniez pas ce que j'étais en train de vous dire. Pour lui, la guerre de succession, il a dit que les Malinkés sont des malhonnêtes. Il a dit les intellectuels, les cadres malinkés, c'est des malhonnêtes. C'est lui qui l'a dit. Et puisqu'il ne voulait pas laisser son parti, le RPG, dans les mains des malhonnêtes, il fallait qu'il organise sa sortie. Une fois à l'étranger, il jette son dévolu sur la personne qu'il veut que cette personne le succède. Vous comprenez maintenant la nécessité de cet audio, parce que c'est cet audio qui va taire la division. Voilà pourquoi il parle de division. Il dit il faut qu'on s'unisse et tuer les autres. Écoutez, hein. M'avait soutenu. Ensuite, à travers deux filles là, de Labé, on peut gagner les gens de Cellou avec qui j'avais commencé à travailler. C'est-à-dire, il faut élargir et tirer le tapis sous Cellou. Il y a des gens qui peuvent nous aider pour ça, qui avaient commencé à travailler avec les gens de Cellou. Et il y a un certain nombre de jeunes qui ne veulent pas retourner chez lui et qui veulent le déstabiliser. Bon, s'il y a j'explique, tous ces gens sont avec nous. Si nous, nous voulons parler de ces gens, et je crois qu'il est très déçu parce que lui, il pensait que le changement allait venir, mais, et je crois que c'est eux qui vont s'opposer le plus à Doumbouya que nous. Voilà, vous avez entendu ici, il dit que Cellou pensait qu'il allait le plus bénéficier de ce changement. Il ne dit pas ce coup d'État, hein. Écoutez bien cette partie. Je vais encore rembobiner pour que vous écoutiez cette partie parce que le mot n'est pas là par hasard. Il dit ce changement, il n'a pas dit ce coup d'État. Écoutez bien, hein. Je reviens encore. Je rembobine. Il faut élargir et tirer le tapis sous Cellou. Il y a des gens qui peuvent nous aider pour ça, qui avaient commencé à travailler avec les gens de Cellou. Il dit de tirer le tapis sous Cellou. Vous comprenez très bien que ces recrutements de proches de Cellou, à commencer par Ousmane Gawal, aller à tous les autres, c'est ce que lui, il appelle tirer le tapis sous les pieds de Cellou. C'est important cette partie, hein, parce que je vous ai dit depuis très longtemps que ces personnes recrutées là ne sont pas là pour l'avantage de l'UFDG. Pourtant, c'est cette image qu'il dégageait, que ces personnes étaient là pour aider l'UFDG à récupérer le pouvoir. Mais écoutez encore. Et il y a un certain nombre de jeunes qui ne veulent pas retourner chez lui et qui veulent le déstabiliser. Bon, s'il y a Voilà, il a parlé de jeunes qui veulent les déstabiliser. Si vous écoutez l'audio en intégralité, vous allez comprendre de quel jeune il était en train de parler. Mi faala on watta yila e kun partie on audio on, parce que jamaa on écouti audio on jentotaali mo hakkil. Précisément non, o audio mo 14 ou 16 nokkeli goo ko 14, nokkeli goo ko 16. Men hendinoke o audio neeɓi, o circuli no neeɓi. O vidéo kadi mo yi'uɗon ɗo, himo yaltini e nder muɗum, woɓɓe déjà fuɗɗike e détournude débat on. Inna ko vidéo neeɓuɗo ko ni, là n'est pas la question. Woɓɓe wowla kadi ko woni e yarde ko, là encore n'est pas la question. Ça nous importe peu. C'est-à-dire toujours, on accita essentiel, on yawon e kon ko tawata ce n'est même pas quelque chose pour être essentiel. Jentite non ko woni e wiide kon ɗo, il n'a pas choisi les mots au hasard, hein. O inni Sellu sikkuno changement on wonay à son avantage. O wiyaali dey coup d'état on. Il n'a pas dit le coup d'état. Et c'est pas pour rien, jentite moƴƴa. Mais j'explique, tous ces gens sont avec nous. Si nous ne voulons pas aider ces gens, et je crois qu'il est très déçu parce que lui, il pensait que le changement allait venir, mais, et je crois que c'est eux qui vont s'opposer le plus à Doumbouya que nous. Voilà. O inni wo, je crois que ce sont eux qui vont s'opposer le plus à Doumbouya. C'est pas pour rien on parti ɗon kañum kadi. C'est 10 millions ko hakkil cippiro waɗirte. So waɗiraali cippiro ngon hakkil, vous allez toujours perdre des hommes, des efforts et perdre même la bataille. Parce que ko petit détail woy ton koye alana wonana, wona ɗon hendoreede. Taw yeggito non fuɗɗoode yewtere nden, ko fii crise Alpha Condé woni e wowlude. Crise tawɗo ka nder audio ton o yewtay tigi Doumbouya, parce que o wowli ton fii piiji tati wonɗi très important. Mais accee taw continue en fof si mi yiltito non e commentaire ji ɗin. Appeler Akhenaton, après feu président, parce que il faut qu'il y ait Khalil, qu'il y ait Damaro, qu'il y ait Kassory, et qu'il y ait encore. Il faut que l'ensemble des inspections policières pour éviter, Jakara, je m'en fous, Jakara, je m'en fous, Jakara, Jakara peut être contré facilement par le chef. Ok. O wowli ɗo fii Zakaria Coulibaly, o wowli fii union, giɓe ka fuɗɗoyde o inni koye ɓe wonu uni, hara ɓe wonaali divisé, parce que si ɓe divisé ke moƴƴantaa ɓe. Anndi to non mi yeetino on ɗo e saa'i, min ni RPG no mari ko'e nayi. Min ni ɓe mari taw conflit générationnel entre sukaaɓe ɓen e mawɓe ɓen. Ensuite, mi wi'i on kadi no woodi ton conflit tawɗo ko entre kañum kadi ko innetee kon leƴƴi ɗin. Qu'est-ce que ça veut dire? O utilise no Koniaka ɓen, Damaro, fii mandat makko troisième jon, donc fii joƴƴingol taw Assemblée nationale on. Effort mo Koniaka ɓen waɗi on, ko hay militant ɓe makko ɓe waɗaali sifa makko. O utilise kadi ɓe ka Basse-Côte par rapport e primature on. O utilise ɓe ka forêt kañum kadi, forestier ɓen, fii affaire Assemblée nationale on ka aranun taw ado o change de Kori Kondiano, o watta kadi Damaro. Mais ka lannode régime makko on, hari forestier ɓen fow faamii mo, fulɓe ɓen fow kadi faamii mo, heddorike mo kanko e Basse-Côtier ɓen. O nanii non ko expliquata ɗoo, ko mi yiɗaa ka haala. Mais o inni o wi'eteeɗo on Zakaria Coulibaly, parce que min ino non sukaaɓe ɗiɗo no ton, e mawɓe nayo. Sukaaɓe ɓen ɗiɗo, min on ko Khalil Kaba e Zakaria Coulibaly. Haray wowlaali fii Albert Damantan en e kala ɓen sukaaɓe wawɓe ɗon, ɓen ɗo yeggitee fii maɓɓe. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo wonannoo mo important. Mais waɗen ɗon pause ngokkuni mi expliquana on ɗon piiwun kun tawata Haute Guinée e Fuuta no mari kun en commun. Saakite moƴƴa yewtere nden mi jeeji on. Ɗen anndi Fuuta no mari diiwe ɗen jeenay. Mi lintataa ɗe ɗoo. Haute Guinée kañun kadi no mari diiwe muuɗun ɗen. Ɓuraaɗe anndeede ɗen ko ɗe jowi. Mais ɗe fow total majje on ko ɗe jeeɗiɗi. Ko honɗe woni ɗen? Ko Hammanna, Sankara, Baro, e Nabaya, e Wasolon. Ko ɗii ɗoo jowi gollirtee Haute Guinée on. Parce que enen en sikkay ko Fuuta tun divisi. Royaume ji ɗin fow woodunoo ɗin, particulièrement ɗii ɗoo ɗiɗi no mari similarité kadi nandi. Ko homɓe woni ɓe Hammannaa ɓen? Ko ɓen tawɓe ɓen, ko parti Sankaran on, Sankaran on ko Faranaari ndin, berceau Farana on ɗon haa hewtoyi tellen Dabola on e Dingiraay. Ko ɗun ɗoo ɓe innata Sankaran. Ardiri non non haa tellen Berteya, ɗun ɗoo ko Sankaran on ɓe innata. Ɗun ko Bala Samora en. Nabaya on, ko Kankarri ndin e Takkoori ndin ɗon, ko ɓee ɗoo ɓe innata Nabaya on. Ɗun ɗon ko Kabaaɓe ɓen, ko Kondeeɓe goo, e kañun Kuyaateeɓe ɓen. Ainsi de suite, hay Fuutankeeɓe no tawa. Baarooɓe ɓen, ko ɓee tawɓe ɓen ko Kurusaari ndin e une partie Sigiri on. E une partie Kankan on ko ɓee ɗoo ɓe innata Baro. Alpha Condé ko ɗon jeyaa, ɓen Barooɓe ɓen ɗon. Wasolonkeɓe ɓen ko ɓee tawɓe ko partie Sigiri goo e partie Manjana, ko ɓee ɗoo innetee Wasolon. Si innaama non kamɓe kadi ka division ji nder ton ka jonnindiro geɓe, no woodi ɓen tawɓe fottata. Par exemple, ɓee ɓe Hammannaa ɓen e ɓee ɓe Sankaran ɓen, ɓe mari toujours division ji. No wayi si a inni entre Pita e Labe, ko exemple mi woni e jonnude, ma entre Mamun e Dalaba. So ndaari non CNRD on ko ɓee ɗoo njowo. Parce que Jakaria Coulibaly, ko mo ɗuma honno, Wasolo. Ko Coulibalyjo. No wayi non kadi wa Jakaria Coulibaly, e oya kan, on no mi wonno wiide kan, oya honno, e oya Coulibalyjo on honno, e, bon, mi yeggitii taw innde makko on ɗo. Bref. Ka waɗugol maɓɓe non kamɓe kadi répartition ji ɗin, on nani Alpha Condé ko wi'i kon, o inni wo terlen fii Jakaria Coulibaly, hay ɓe yeggiti fii on ɗon, o peesata lourd fii on ɗum. Tumaani wonɗo on ka douane, on ɗo waaway mo waɗanoyde golle ɗen ɗon. On ɗo waaway waɗande ɓe campagne. Ko ɗon non anndorton ko honɗum Mamadi Diawara, tawnooɗo on gayni haɓidude ari e maɓɓe terlen Sigirir ndin ton, ko honno tawiri oo ɗoo hannde o maayi. Watta no yila moƴƴa e kun parti on an ɗo. Voilà, Sadiba Coulibaly, justement. Sadiba Coulibaly, ko o ɗoo woni représente ɗon e nder CNRD on, côté Wasulunke ɓen. Bala Samora, ko o ɗoo woni représente ɗo e Bala Samora, ko ɗoo woni représente ɗo Sankaran on. Ɗum ko famille Sékou Touré on, fii no faamiron. E oya honno Mori Konde, tawɗo on hinaa tawɗo ko e membre CNRD on en tant que tigi, mais kanko Mamadi Doumbouya, ko jeyaaɗo e ɓen Nabaya on. Ɗon kadi détail goo no ɗon mo mi naatata e nder muɗum. Ko honno kamɓe Doumbouyaɓe ɓen ɗon ɓe waadiri e kañum Kouyaté. Maa ko honno e kañum Mori Konde waadiri e kañum on Doumbouyaɗo ɗon. Mi naatata e on détail ɗon hannde. On faamoyay mo yeeso, ko honɗum woni kadi kereeje ɗen entre maɓɓe kamɓe ɗon. Jooni non en wi'i CNRD on ko ɗee ko'e jowi ɗoo. Sadiba, Ammara, Bala, oya honno e oya Idi Amin, tawɗon on ɗon kañum kadi ko Jakite, e kañum oya honno e Dumbuya. C'est important kun parti un ɗo. Parce que ko kun parti un toujours Alpha Condé utilise, ko kun ɗo kañum kadi CNRD woni utilisude, ko kun ɗo kañum kadi Sékou Touré gollirno. Anndi ton non taw Sékou Touré, ko kanko créé yo taw ɓe Fuuta ɓen ko Pulal janngata, ɓe Haute Guinée ɓen jannga Maninka, ɓe Basse Guinée ɓen jannga Koko Lala. Ko o divise en waɗi si ɗen foofi hannde ɗo. Ko on système kañum kadi divise Fuuta waɗi ɓee ɗoo ko ɓe Labe, ɓee ɗoo ko ɓe Pita, ɓee ɗoo ko ɓe Dalaba, ɓee ɗoo ko ɓe Maamu. Maamu on kadi o waɗi ɓee ɗoo ko Seeriyankeeɓe, ɓee ɗoo ko Seediyankeeɓe. Ɓee ɗoo ko ɓee wi'a kañum ko kañum tun henndotoo laamu, ɓee ɗoo ko ɓee ɗoo wi'a ko ɓen tun woni jannguɓe ɓen. O division ɗo, o tanke en ittaali mo e meɗen en yaata e nokku. Arten non jooni e histoire mo moni o yewde on. O inni Jakaria Coulibaly, hay ɓe yeggiti fii makko, il ne pèse pas quelque chose. On non déjà faamino ɗum, créino parti mum o. Jooni non heddike Kasori, heddike Damaro, heddike oya honno Khalil Kaba, e goɗɗo goo kañum kadi no ton mo tawata miɗo yeggiti ɗo fewndo ɗo innde muɗum, wonanooɗo e gerdeede e muɗum kañum kadi ka guerre de succession ɗon. Si innde makko nden artii, mi yeetoyto on ɗon, parce que hari mawɓe ɓen ko ɓe nayo. Voilà. Salum Cissé. Ni kam mi woni e waɗde o direct ɗo. Oya honno Hajja Nantu Sherif no Kankan. Parce que ɓe Sigiri kan, ɓen ɓay ɓe nani o audio ɗo, ɓe yi'i o vidéo Alpha ɗo, kamɓe ɓe wallini hannde kadi. Non, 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 Jaane, Jaane écartanooma, Jaane yeggite fii Jaane. Ko Salum Cissé, yeggite fii Jaane few. To waɗu Jaane ka nder ɗuma ton. Jaane, on ɗon écartanooma, so yi'i déjà problème ji ɗi Jaane woni heɓude ɗin fewndo ɗo, ko parce que ɓiɗɗo makko goo no tawa e CNRD on, waɗi si haɗi Jaane han jooni tawa sokanooma. Jaane kon ɗon ɓe sacrifie, en fait, e nder o coup ɗo, parce que ɓe anndi Jaane hari no préparé vrai coup d'état kañum kadi. Jaane kañum kono hisira fewndo ɗo woni. Ko Salum Cissé, e oya honno, e Kasori Fofana, e ɓee sukaaɓe ɗoo ɗiɗo, ko ɓee ɗoo wonɗen e yewde fii mun e Damaro, ko ɓee ɗoo. Yiltitoɗen non e yewtere nden, parce que mi perdi fil on sabu ko mi yiɗo waɗi ɗoo jooni commentaire goo. Guerre de succession wonɗo on entre maɓɓe ton, ɓe waawi jooni ɓe terlen wasolon ɓen, ɓen non ɓe faamotiri e maɓɓe. Jooni non ko honɗun heddi? Ko Hammana, Baro on e Sankaran on. Sankaran on, ɓe faamotiri e ɓe Sankaran ɓen, parce que mi yeetike on, Bala Samora, ko on ɗon woni ko représenté Haute Guinée on. So yii non oyan tuma min ni non ko Khalil Kabassi ɓe ƴetti on ɗon, haray ɓe wallini problème on entre maɓɓe. Ko ɗon non Alpha Condé mari fewndo problème hakkunde Kasori e Kaba. Yeggitee ɓeya luttuɓe nda fow. Ça se joue entre ces deux-là. Hajja Nantu Sherif non ko ɓuri wonande ko kañun Kasori fii on ɗun. Ɓay o yaltinaama ka suudu makko, ko Kasori werni mo saakite moƴƴa yewtere nden, taw on jooɗo tun deƴƴino ɗon. Parce que si on faamaali o parti ɗoo, o waawoytaa faamoyde parti hikkuɗo yeeso on ɗoo, expliquegol non jooni. Ko honɗun non enen duwaɗen waɗude fewndo hannde ɗoo? Ko honɗun fii en yo cippiro men nge fuɗɗiɗen ngon gibi 2019, ko honno waaweten ngo réussisude? Hara yimɓe maayaali, yimɓe sonjaaki. Ɓen ɗon ɓay ɓe yii vidéo on. Parce que fewndo wowlunoo inni ko lettre Alpha Condé addi, yimɓe goo hari hoolanooki. Elle était obligée, an non non ñande on manuscrit arno. Alpha Condé Nantu Sherif yewtuno 1 heure de temps hiɓe ka téléphone. 1 heure de temps hiɓe yewtude kanko e makko. Faamon ɗoo non, nde no CNRD on inna que la justice va être notre boussole, c'est pas pour rien Alpha Condé hay jooni démissionnaali ka présidence. C'est pas pour rien Alpha Condé inculpaaka si yalti la Guinée. C'est pas pour rien que pays on hino dirigireede no wona dirigireede ɗoo ni. C'est parce que Russie hino faala préservude investissement mun e intérêt muɗum on la Guinée avec les Chinois et les Turcs. Jooni non ɓe yi'i Alpha Condé kanko on, ɓe yi'i o fuɗɗike glisude. Il fallait que kanko o stoppe ka laawol makko, goɗɗo goo qui est plus jeune ƴette. Ça, c'est Mamadi et le CNRD. Fii honɗun? Fii ka wannoo kon 85, wota waɗitu e hoore maɓɓe kamɓe leñol maninka ɓen ka yewtere maɓɓe. Naa min ko mi wi'i kon. Il fallait préserver le pouvoir pour ne pas que le pouvoir les échappe parce qu'ils ont vu les résultats, les vrais résultats de 2020. C'est important ko mi wi'i on ko non yen anndu, so manki kun parti un ɗoo, on mankay consigne ji jonna ɗin, fii yen hettu résultat ji meɗen ɗin, yen hettu victoire meɗen on. Wattane yila moƴƴa e kun parti un, sendite kun moƴƴa. Alpha Condé, ɓay o ari o ƴettaama, faamon, ko kanko e Ousmane Kaba en ɗoo woni e règle de compte avec kala ɓen ɓe Alpha Condé tanƴini, profiti e régime makko on, ñaami mbuuɗi. Entre autres Bill Gates e kala ɓen ɓe o tanƴini waawi ñaamude mbuuɗi ɗi tawata himo tanƴini ko mbuuɗi makko non. Ça, c'est l'un des objectifs qu'il a, Alpha Condé. Lorsque nous étions en train de vous dire que les malheurs de vos cadres, ce sont ceux-là qui sont derrière, vous comprenez maintenant que lorsque Alpha Condé avait refusé de rencontrer les responsables du RPG, c'est parce qu'il sait lorsqu'il les rencontrait, ceux-là allaient sortir et dire en réalité qu'ils n'étaient pas en difficulté. Mais il fallait les pousser à le faire. Donc, lorsqu'Alpha Condé est sorti, vous ne vous êtes pas étonné pourquoi ces images qu'on dit qu'elles ont fuité, qu'il n'y a pas eu de sanction, il n'y a pas eu de quelqu'un qui a été indexé pour nous dire c'est lui qui était à l'origine de la fuite. Or, vous savez tous que ceux qui sont à côté d'Alpha ne sont pas là par hasard. Ils sont là pour une raison bien définie et ce n'est pas tout le monde qui a accès à lui. Donc, lorsqu'il y a une fuite d'image, on peut facilement savoir que c'est tel qui avait fait fuiter l'image si c'est une fuite. Mais ce ne sont pas des fuites. Ce sont des programmes bien ficelés. C'est une pratique, c'est un cinéma qui est bien planifié. Donc, sortez de vos émotions. Arrêtez de vous faire manipuler par des individus qui ne cherchent qu'à détourner le combat et l'essentiel. À nous détourner de l'essentiel du moins. C'est quoi cet essentiel? L'essentiel est qu'il y a une personne qui a fait une tentative de coup d'État constitutionnel qui semblait l'avoir réussi, mais qui, après s'être autoproclamé président pour un troisième mandat, a rencontré une résistance devant lui. Je parle d'Alpha Condé. Et puisque la situation économique était désastreuse et qu'il était en train de dévier du programme qui était tracé, il fallait organiser une mascarade pour faire croire à tout le monde qu'il a été débarqué. Comment comprenez-vous que quelqu'un soit débarqué, mais que tout son gouvernement puisse se promener en toute liberté? Et d'ailleurs, celui-là qui était Premier ministre, qu'il puisse oser de se présenter comme candidat pour le parti qui est déchu. Kono no waawi ɗon faamirde ɗum ɗon. C'est-à-dire, o film mo CNRD e Alpha Condé waɗani en ɗo, hiɓe duwanno heɓude Palme d'Or on quoi, du meilleur film de comédie. Hannde ɗo, c'est très facile, je suis très à l'aise jooɗagol yeeso mooɗon ɗo, yaltinana on non ɗin gaaraaji tawnooɗi, ko haɓɓanooɗi, ɗi tawnoo début en fof en yanano e majji. Mais avec le temps, ɓay mi waawi heɓude élément ɓe infiltre ɓe nder to ɓen et avec du recul, on a pu aller progressivement haa e yaltini e kene, combien de fois ko e fenaande ɓe woni. Hannde ɗo non ko maa ɓe yaltintina kon ko tawnoo fof hari ɓe waɗude muuma suuka e mum. Parce qu'ils sont obligés. Sinon, ko e ɓe suuɗu ɗon ɓe perda ɓeeɗa, ɓe yaltintina ɓe ɓurta non perdude fof, ɓe suɓii non ɗimmun ɗum. Hannde non ɓe perdoyay fof. Parce que o vidéo mo ɓe sikki ɓe yaltini ɗo o wallay ɓe, ko ɗo non vidéo fallata ɓe, ko ɓe waɗiri o ɗo gonɗum. Anndon ɗo non Alpha Condé, ino fokkiti yawgol Côte d'Ivoire. Ni, ni, ni. Négociation wonaa ɗo e waɗeede on, ko wondema CEDEAO on no négociande mo. Fii yo ar soit Côte d'Ivoire, ma o ara Ghana, o wona ɗon, wo o waɗa ɗon convalescence makko on. Ɓe jonna mo CEDEAO on, ɓe jonnita mo parce que o gayni traitement makko on jooni, o selli, o jonna mo ɓen ɗon. Si ko Côte d'Ivoire non o yehiri, ko fii en réalité, mbuuɗi ɗi o ñawli ɗin Ouattara no ɗin ɗon no ɗi sécurisire. Ouattara kañum ko e intérêt makko ɗum ɗo waɗata. Mais ko intérêt kadi Alpha Condé. Parce que mbuuɗi ɗi ɓe wujji ɗin fof pendant toutes ces années ɗin ɗo yewtetaake fii muɗum. Ko ɗin non CNRD kañum habbi. Fii yo ɓe waaw finansude leydi ndin. Parce que fonctionnaire ɓe waawetaake yoɓeede. Hiɓe ñawlori un peu partout, gauche à droite. Continue non audio on. Fii yo yiw non kadi élément goo. Les autres là, c'est le côté mandingue. Tout le monde est à fond, tout le monde est, les autres là contrôlent du côté des choses. Et Zakaria, on a chose, on a Sangaré, autres là qui peuvent le contrôler. Zakaria ne représente rien. Ne représente rien. On a été, chose a été chassée de Siguiri. Chose. Voilà. Wo chose a été chassée de Siguiri. On wonɓe wiide ɓen ɗo, ko montage. Na montage few, ko hito Alpha Condé ngon tigi. Ɓe innay si seede ala hakkil no ñaawa. Alpha Condé ɗon anndi no faljirta non trou de mémoire mo mari on. Fewndo wonno e wowlude fii usine de bonbon on, o yi'i o arno ɗon hay nokku goo wi'a chose, chose, chose. Phrase ji ɗin ɗi majjiray mo. Min tigi o yiɗo wonde haray miɗo faalaa wowlude fii goɗɗum yeyra mi. Min le anndirton, je suis plus jeune par rapport e Alpha Condé. Donc kala wonɓe e dutude audio on si ko authentique, ɗum tan dutu fes. Audio min ni on ko 14 à 16 minutes. No ton nokkeeli goo ko 16 minutes woni total makko, no ton nokkeeli goo ko 14 minutes. Fii on ɗum no men juinanta on mo o fow total makko on. C'est parce que men senndinira kon ko waɗi on 2 minutes ɗon, kon ko wowlitaa ɗon yeeso. Ko wowtana ɗon fii Faya Milimono. Ko ɗo non faamoton. Pourquoi dans l'opposition, il y a une opposition? C'est-à-dire fewndo ɗo ni Ousmane Kaba, Faya Milimono, e woɓɓe goo ɓe mi respecti moƴƴa, mi faalaaka wowlude innde maɓɓe ɗo, parce que je pense que si ɓe nani o audio ɗo, ɓe change e position maɓɓe on par rapport e déclaration ji ɗi ɓe woni e waɗde ɗin, faamingol wondema CNRD on ɗo hino sur une bonne voie, c'est-à-dire juugol ngol mi figue mi raisin. On faami ɗo fii on ɗum, Fewndo ɓe innuno waɗugol représentant yawooɓe ɓen ka parti politique ji au niveau du CNT. Combien de fois parti Faya Milimono waawi heɓude représentant jo nder ton? Vous vous êtes pas posé cette question. Mais vous avez maintenant la réponse à cette question. Pourquoi les voix sont superposées? Superposition voix ji ɗin, c'est effectivement pas fait exprès. C'est parce que il fallait, hara waawata ko yaltintinaade moƴƴa contenu haalaaji ɗin fow. C'est pourquoi en fond sonore, il y a cette, waɗoowo sifa ɗi piiji, ils font toujours cette confusion. Hara laaɓata. Mais je vais pas répondre à vos questions parce que on va se détourner de l'essentiel. Là, tu n'as pas bougé. On a le parti de gagner le parti. Parce que les gens descendent maintenant. Et c'est eux qui vont être les plus forts opposants à chaud. Mais il faut dire aussi que nous, franchement, élection collégiale, que Bon, o yi'i o parti ɗo ka winata ɗon, il faut dire aussi que Doumbouya, c'est-à-dire, Doumbouya yaltitanaali mo no faalira non on fow e muraan ɗum. Non, kon kon ɗo wiide ɗo wonde mais pensez qu'il regardait la télé. Bon, de toutes les façons, na ɗum ɗo woni important on e yewtere meɗen nden. Déjà, direct meɗen on o juuti, on a eu combien de minutes? Mi faalno kara yo juutir ɗum ɗo fow. On va arrêter là. Mi anndi non hiɗen mari ɗo deux fronts. Fewndo hannde ɗo ni. O vidéo ka Kasori waɗi kon ka suudu muɗum, kanko e ɓe religieux ɓe ɗo, c'est pas fait pour rien. C'est fait exprès. Ko honɗum ɓe waɗi ɗum ɗon exprès? En ko fii yo ɓe waaw, où est l'invité? Vous n'avez pas, ça c'était l'invité. Et cet invité, il s'est invité dans le débat comme il est votre invité aujourd'hui dans vos téléphones. D'accord, on a eu 1 minute, 1 heure 21 minutes. Hannde ɗo hiɗen mari atout njano. Ko honɗum woni on atout njano? Alpha Condé, ko eɓɓi kon yehiraali no faalira non sur tous les côtés. Mi anndaa ko honɗum wonoyta réaction sukaaɓe ɓen, tawɓe ɓen, nantu Shérif si waawi faamotirde e ɓe Kankan ɓen. Ɓe kalmi ɓe Kankan ɓen. Ɓe waawi faamotirde e sukaaɓe ɓen Kurusa. Tawɓe ɓen ko ɓe frustré, orpailleurɓe ɓen, arnooɓe ɓen, inondiɓe ɗon. Si ɓe waawi contrôlude ɗii ɗoo foyerji ɗoo tati, ɓe waawi ɗi. Sankaran on déjà, mi wowlino min ni Khalil Kaba, no woodi haala ka mi yiɗata wowlugol hoore makko. Parce que mi alaa preuve ji muɗum. Ko bakkaatu njano kadi si tawi kon ko mi wowli ɗon ko fenaande. E hoore makko kanko. Ko tawata no gasa on buy on nani kan haala. Mi ɓaƴƴina ka tun. Si tawi ko Khalil Kaba suɓa, hara ils ont de la chance fii yo sukaaɓe ɓen fow rali yo ɓaawo makko. Mi waɗa ɗo non kadi pause ngokkunni. Mi yewta ɗo fii maire jon Kalum. Taw ɗon ko ɓiɗɗo Sékou Touré. Tawno ɗon elle était pressentie fii dartagol RPG on si nama élection ji no yaheede. Ko ɗo non faamoton ko honno tawiri hiɓe réhabilitude Sékou Touré sur tous les plans. Fii on ɗum, fii Union Mande ngo wota bontirɓe. C'est dire ɓe heɓira militant ɓe ɓen de tous les côtés. Awa ay non o guerre mo Alpha Condé utilise ɗo o arme ɗo, ko arme ɗo retournoto contre makko. Fii on ɗum. Il s'est inspiré, il s'est adossé sur l'ethnie pour pouvoir régner jusqu'ici. C'est cette arme ethnique qui va se retourner contre lui. Pourquoi? À une condition, que tous les Guinéens ne cèdent pas à cette division. Vous avez vu cette présentation d'armes à Wanindara. Anndon ɗo no nde meɗen yewta on ka quatrième point fii opérateur économique ɓe ɓen. Ko onon fewndo ɗo ni pays on jooɗii hoore muɗum. No way wa si a ƴetti palaasiwar a wallini ngal e hoore kereeje. Ko kaaƴe tati woni kere. Palaasiwal ngal tanke kaaƴe ɗen tati no ɗon ngal yanata. Mais no sortirɗaa hayre wootere nder ɗon palaasiwal ngal, ngal waylitoto. Hannde ɗo CNRD on ko jooɗii ko e piiji ɗiɗi. Tati de gooto menen men sortino mo. Ka ɓe hoolornoo ɗon. Axe on, Fii wota manifestation waɗu. Donc, par ricochet, habitant ɓe axe on, ɓurɓe wonde majoritaire ɗon, on ɗon en sortino mo. Ɗimmo on, ko ko tawata kon ko opérateur économique ɓe ɓen. Parce que activité économique ji waɗɗi ɗin wonɗi e waɗde ɗin fof ka leydi ko ɗii ɗoo waawi waɗude semblant hara leydi ndin daraaki taw. Mi yetno nde ñande mi inni ɓe utilisay o woni ɓe prépara mentalité jama on wondema si ngurndan ɗan satti ko onon opérateur économique en sattini leydi ndin. Si innama ɗo hannde piyugol magasin ji, ko magasin ji moɗon ɗin piyete. Ɓe ni ɓe anndi stock no woodi mo tawata njulaaɓe ɓen no mari mo fii sattingol aduna on. Alors que non on nani onon tigi Alpha Condé ko wii ɗo kon, wondema aduna on satti fewndo ɗo ni, Lagine non ɓurta e sattude. Ko ɗum woni on nanaali ka audio makko ko ɓe kupi ɗon ko o explique ko honno hannde ɗo ni tous les indicateurs sont au rouge. Ça, ɗum alaa ka audio nder ɗo. Mais intégralité audio on, mo yewti ton partie ji tati, wonɗi très important. O partie économique ɗo, partie opposant ɓe ɓe tawata ɓen ko e côté makko ɓe woni, y compris leader politique ɓe. Et troisième partie, déception mo mari on e kañum Mamadi Doumbouya. C'est les trois parties. Quatrième partie no to mo tawata en yewti ɗo fii muɗum. Fii succession on ka parti makko. Wondema yo jama on fof woni ini saakiti moƴƴa yewtere nden parce que ko consigne wonɗen e jonnude. Janngo direct waɗata. E kadi si yehi reni mi yawata, mi faalaaka yawde waɗugol ɗo direct. Parce que fewndo miɗo déplaçade, je bouge beaucoup. Hannde ɗo miɗo duwano tawde haray miɗo Dakar fii joƴƴinangol en bureau FRAPP on Sénégal. Mi hewtora Guinée Bissau joƴƴina bureau on ɗon. Hewtora Côte d'Ivoire joƴƴina bureau on ɗon. Parce que en wi'uno ko pays ji tati e nder Afrique on. Côte d'Ivoire, Sénégal e Angola. Angola mi waawaali heɓude répondant ɓe, ɓe tawata miɗo waawi hoolotirde e muɗum fii joƴƴingol FRAPP on ɗon. Yimɓe buy no woodi manifestiiɓe Angola. Kono mi waawaali heɓude on interlocuteur jo mo tawata waaway halfinde golle ɗen ɗon. Par contre, ɗii pays ji ɗo fof en avanci moƴƴa e majji fii installugol FRAPP on. Hay ɓe Libéria ɓen kañum kadi holli ɓe faala heɓude représentant jo bureau FRAPP on. Mi anndina on FRAPP on no mari particularité ji tati fii installugol bureau ji muɗum ɗin. Arano on, na innugol bureau ordinaire no woowiri non. Wi'ugol en président, vice-président, trésorier, chargé des affaires sociales, chargé des affaires religieuses, communication, na non. FRAPP on ko représentant ɓe ɗiɗo lanndi pays kala ma ville kala. Ɓe représentant ɓe ɗiɗo ko sonnaajo gooto e duwiiɗo gooto. Ɓe inne président ma ɓe inne général. Ko innde maɓɓe nden non. Fii on ɗum gorko e debbo. Ko fii kala on faalaaɗo winndaade gorko, winndoo ka gorko on. Kala faalaaɗo winndaade ka debbo on, winndoo ka debbo on. Fii on ɗum non. Fii si an ɓeyngu maa no faalaa tawtude FRAPP on, kono hiɗa huuliti wota ɓeyngu maa yaw jilloya e worɓe, on problème ɗon en réglii mo. Sonnaaɓe ɓen haray hooreejo maɓɓe on ko on debbo ɗon, worɓe ɓen kañum kadi hooreejo maɓɓe on ko on duwiiɗo ɗon. Première particularité et deuxième. Troisième particularité, FRAPP on haɗi heɓa trésorier, c'est parce que en alaa yewtude fii mbuuɗi. Ko état d'esprit, ko adhésion lanndi ɗen. Donc, gooto winndotaako mo tawata innete ko mbuuɗi habboraɗaa hiɗa winndanaade sabu ɗum ɗon. Ko état d'esprit. Donc, si ɗa faalaa tawtude, ko nden innde ɗon ɗaɓɓetee, yeeteɗaa an si ko ɗo wonɗaa, ko kaare contactoɗaa winndoɗaa. Nde ɗa winndoɗaa, ɓen tawɓe ɓen haray naa ka formulaire en ligne rewi, ko lanndeteɗaa ko innde maa, innde e yettoore, duuɓi maaɗa ɗin, profession mo wonɗaa e waɗde on, numéro téléphone maaɗa on. Ko ɗii ɗoo lanndeteɗaa. Consigne ji goo kadi hikkoyay ɗon, mais pour le moment ko ɗum ɗoo wonɗen e waɗde. Europe on e wi'uno ko pays ji tati. Ko France, ko Belgique e Angleterre. Mais finalement ɓe Suisse ɓen, e ɓe Allemagne e Hollande ɓe manifesti tellement, tawi hannde kadi ko yen nattiri yeeso fii Angleterre on. Angleterre, il se peut min tigi mi déplace to mi yawya Angleterre joƴƴingol bureau on non. Haray miɗo hiwroo ɗo Cheikh Madi en, ɗo hiwroo ɗo Tayiru, ɗo hiwroo ɗo El Abdoulaye Bari, Mister Bari, e kala ɓen wontirɓe Angleterre ton ɓe mi waawata situde on fow. Afrique on en linti pays ji ɗin, Europe kadi en linti. Ɓe Asie ɓen kadi miɗo anndi vous êtes très nombreux. Woɓɓe fewndo ɗo ko 3 heures du matin fewndo ka ɓe woni en e ndaarde ɗo Asie. Asie, malheureusement, en waawataa yaccaade fii mooɗon on ton. Parce que pays mo faalɗen on hikkinde yeeso fii waɗugol ɗum ɗon, hiɗen mari taw difficulté coordination hakkunde meɗen e maɓɓe, mais ça va venir, ça va se régler si Allah jaɓi. Arten non jooni e consigne ji ɗi duwaɗon faamude ɗin fii muɗum. Sierra Leone kadi hiɗon tawa, woto on hawju, on fop on tawete si Allah jaɓi, wota on hawju. En attendant, changez photo de profil ji mooɗon ɗi, yande men jeeji on waɗon frappe on, ɗum ɗon kañum kadi wallitoto en moƴƴa. No mi wiiri non, hannde ɗo ko en arrêtu activité ji ɗin. Onon julaaɓe ɓen tawɓe ɓen on jaɓaali faamude ko mi woni on e wowlande ɗo. Miɗo mari direct gooto mo mi waɗata fii transporteur ɓen, parce que mi yii o vidéo, njulaaɓe nayi ɓe nayi maɓɓe ɗin maayi ka laawol sabu ko tawata hiɓe doola e laawol ngol. Mi yewta fii camionneur ɓe ɓen, parce que miɗo tawanoo e maɓɓe, miɗo anndi kadi difficulté ji ɗi ɓe mari ɗin. Mi yewta kadi njulaaɓe ɓen, onon opérateur économique, tawɓe ko onon woni e ñamminde ɓe wonɓe e warude en hannde ɗo. Fii on ɗum. Ɗi wona ɗon ittineede e barrage ji ɗin, brigade mobile ji ɗin, e barrage ji kala ka woodi. Ko mbuuɗi ɗi tawata on haanaano ittude wona ɗon ittineede. Mafia o wonɗo ɗo fof ko onon woni mo e alimentude. Sakkitore non yo yiltoye e hoore mooɗon, ware ɗon, doole ɗon, jarte ɗon, bonnane ɗon. C'est important an on musiɗɗo wonɗo e ndaarude lan ɗo, ya watta yila moƴƴa. E ko wi'uɗaa kon Allah hino okku ma. Wonkii maaɗa kin, ganndal maaɗa kan, e jawdi maaɗa ndin. Ɗii ɗoo tati, si a gollitiraali ɗi no nafira e maa non, ɗi wontante wororde. Hannde ɗoo hino innee pullo ko plus de 40% de la population guinéenne, qu'il détient plus de 50% de l'économie, qu'il fait partie de ceux-là qui ont le plus de cadres. Mais ko honɗun ɗun ɗon fow nafi? Ko ɗuuɗuɗen kon nafaali en. Ko marɗen jawdi kon nafaali en. Ko jannguɗen kon nafaali en. Haray ko honɗun nafata en? Fii honɗun haɗi ɗi nafa en? Haala mettuka yewtude, mettuka faamude. Division mo jogiɗen on, tawgol ngol min ɗoo, si mi wowlii ko welaali ma kon, ko fuɗɗotaa taw calculude o ko mo honto e nder Fuuta. Si ɓe innii ma ko mo a Pita, nafatan mi woo haray na wi'aa ɗo hino innitori Labe. Malheureusement, c'est le cas. Si ɗen cippirde ɗoo non, ko fii yo ɗii ɗoo accu. Mo Labe on haray yi'ay mo Fuuta on, qui qu'il soit, woni ko Pullo, woni ko Maninka, woni ko Soos, ko woni woo, wondema oo ɗoo kadi ko Guinéenjo sifa. Accen kadi wi'ugol ngol min si mi yi'i an hiɗa immaade ɓay ko a Pullo, himiɗo woni jaloux e maaɗa, naa mi acce ɗun tun progressa. Ko mi ɗaɓɓu aybeeji ɗin fop mi waɗa e maaɗa fii ya uno. Ɗaanoɗaa an on fii maa gayni. Fuɗɗitoɗen à zéro kadi mahugol goɗɗo goo. Mi lanndori on Alla. À part Alhaji Sellu Dalen, ko hombo marɗen Fuuta mo duuɓi 10 heɓuɗen on hino teddina? Hay Alhaji Sellu mi ƴettu tun mi wi'i on exception non. Parce que eɗen anndi ko Alhaji Sellu wona e wowleede ko. Ko hombo marɗen on teddinaaɗo duuɓi 10 jokkondirɗi? En heɓaali ko itten bote e makko, liɓen mo, ɗanninen fii makko fow. Ko hombo marɗen on? Ƴettee lan. Ga'i men ɗi marɗen ɗin fow, jamaarooji ɗi marɗen ɗin fow, ko duuɓi seeɗa hara en ɗanninii ɗin ɗon. Honto fokkituɗen e ɗun ɗon? En alaa on hay gooto. Mo tawata en fop en halda e wi'en oo ɗoo hay si ko bonɗo, enen kadi wallitoɗen oo ɗoo, ɓanten fii oo ɗoo, oo ɗoo wona goɗɗo. Wakkiloɗen oo ɗoo hewtinoya en ka faalaɗen ɗon, en alaa on. Ko Pullo tun mi anndiri ɗun ɗon, ka ganndal an. Leƴƴi luttuɗi ɗin fop, c'est dommage miɗo yewta ka haala ɗoo, kono leƴƴi luttuɗi ɗin fow terlen ɗon, hiɗi waawi nantondirde ɓaawo goɗɗo. On nanii discours wannoo ɗon ka suudu Kaasori. Malgré bonnere nde Kaasori anndiraa nden fow, ko mawɓe ɓen o nodditi, ɓe ari ka makko. O wi'i ɓe, "Ko ɗun ɗoo yewtoton, ko ɗun ɗoo waɗanton lan," ɓe waɗani mo ɗun ɗon. Enen honto mawɓe meɗen ɓen Fuuta hannde? Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Yerɓe mi woni e yewtudude e muɗum ɓen, go'o taw hiɓe du'anaade en. Alhamdulillahi, ɓe jaaraama. Ɗimmel muɗum kañum kadi, ɓe accii wernugol woɓɓe goo yo ar ɗaɓɓira ɓe du'a contre ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɗum ɗoo kadi, alhamdulillahi, ko victoire njano heɓuɗen ɗoo. Tammel muɗum, hinaa parce que hiɗen lutti han jooni ɗen divisi ɗoo goy. Kono hannde si mi yeƴƴitike ɓaawo mi taway jamaa on fuɗɗike nantondirde. Nantondiraama moƴƴa. Fuuta hankin jooni mo mi anndunoo Dalaba e Pita, ɓeeɗa wi'a ɓeeɗa ko wujjooɓe, ɓeeɗa wi'a ɓeeɗa ko janfanteeɓe, même chose kadi entre Pita e Labe on. Maamun e Dalaba hino nantondirde. Pita kañum kadi e Labe no nantondirde. Ɗii ɗoo nayi mi faala eɗi nantondir. Accon wi'ugol, si en fotti an ko honto e ka meɗen? Si mi wi'i Pita, tawi an kadi ko ma Pita, wi'a lan honto e Pita? Ko Geme kaa ko Misiide? Si mi wi'i ma ko ka Misiide, wi'a lan ko honto ka Misiide? Ko dow saare kaa ko ley saare? Si mi wi'i ma ko ley saare, lanndoɗaa lan ka galle homɓe ɗon, ko famille homɓe? Ko maa mi yeeto ma e nder chambre ji ɗin ko hombo wonnoo yumma an. Si tawi wano ben an, ko sonnaaɓe buy jogii. O problème, si en accaali mo, en yaata e nokku. Mi wi'ino miɗo mari ɗoo ko mi addanta en ɗoo ko tawata ko cause retard meɗen on. Han jooni si miɗo hésitude, c'est parce que ɓurɗo e sattude on e majji, ɓurɗo e sonjude en on, mo metti yewtude, mi faalaaka le yewtude, mi ronke faameede wontanan mi bonnere. O semblant d'union mo heɓuɗen ɗoo haa hewti ɗoo, haa hewti hannde ɗoo, mi yawaa oo ɗoo, mi faala oo ɗoo yo conserve moƴƴa. Ko mi faalaa ko ko ɓeydoo e hoore oo ɗoo hannde, naa ko ɗuytoo e hoore oo ɗoo. Min non tun toola équipe an on mi waawataa ɗum ɗoo. Ko maa en fow sen jonnindirii juuɗe e ɗum ɗoo. Mi wi'a en souvent si baɓɓa no saydeede wota ɗi dampindir. Enen non hiɗen dampindirde, hiɗen ooñondirde, hiɗen ballondirde. Ngal ballondiral moƴƴanaa en. Parce que pendant que hiɗen ballondirde, parce que mo kala no faalaa kañum hikkotoo yeeso ardotoo, ko ɗoo ɓe arta ɓe feƴƴitoo en en fow, ɓe jatta en kadi ko woni woo. Arten non e dernière solution on. Hannde ɗoo mi faala yo Alhaji Sellu waɗu déclaration ɓe anndina victoire maɓɓe on de 2020, ɓe faala mo hettitude. Parce que ko waɗini coup d'état kon ko parce que justement ŋakke waɗi. Ɓe yiltita e on schéma ɗon ɓe jogitoo mo. Mi faala population kañum kadi en yiltito e ngon cippiro ɗon kañum kadi. Ngoya wi'unoɗen en reconnaissa gouvernement hay gooto. Gibi hannde ɗoo, tawi wi'u ministère, yiltitoɗen ka monastère. Kala ɓen ɓe CNRD joƴƴini hannde ɗoo, c'est des moines, ni plus ni moins. CNT maɓɓe mo ɓe joƴƴini on, taw ɗon ko on ɓe fondi jonnay durée de transition maɓɓe on. Ignorez mo few. Ignorez mo few, yeggiton fii makko. Taw jonnu mo valeur, taw commentu fii makko. Yeggitee few fii makko. Repliyoɗen. Stratégie mo wannoɗen on 2020, activen mo de la manière la plus vigoureuse. C'est-à-dire, an wonɗo on ɗo extérieur, ta jonnu mbuuɗi Lagine de, c'est difficile, mais ta waɗu. Parce que ɗin ɗi wonɗa e naɓude ɗon, ɗin kadi no alimentude économie leydi Lagine ndin. An won ɗon extérieur, mi jeejii ma. Sacrifie ɗi mbuuɗi ma, hara naɓaali o conteneur ma fokkituɗo. Woni ko otowal, woni ko nebban, woni ko ñaametee, ta naɓu. Parce que si a naɓi port on Conakry, c'est l'un des ports les plus chers dans la sous-région. Si a naadii ɗon, a wallitike Albayrak, a wallitike Rusal, a wallitike ɓe Chinois ɓe ɗon. A walli annen mo gouvernement on. No heɓira recette ji, ɗo waawa yoɓude ɓe sooriiɓe arooɓe waɗa ɗi PA ji sur l'axe, wonɓe e doolude on ɓen pendant que insécurité no woodi, ɓe alaa kippude ɗum ɗon. Ko jamaa on ɓe woni e naatude ka cuuɗi mum, ɓe doola ɓe, ɓe tooña ɓe, ɓe inna ko ɗum ɗo ɓe waɗi. Kasooji maɓɓe udditii ɗin, ɓe naada yimɓe nder ton haa heewa. Waawataa gasude si a dartike. Winde moƴƴa ka FRAPP. No woodi ka fokkiti. Mi wi'i on fee faa fee. Faamon non leƴƴi leƴƴi division ko waɗi kon, ko ɗun ɗon non menen men ɓuri gollude e muɗum fii hawtindirgol jamaa on fow waɗa ɓe e ɓaawo muraadu wooturu. Kono ɗun no waawi bonude si tawi woɓɓe no yaltude hannde ɗoo e innde CIFD, wi'a ko coordination internationale Fuuta Jalon, mo tawata ɓe faaminii pullo fow no yaltude fii wargol leƴƴi luttuɗi ɗin fow. Ko ɗun yeeyaa, ko ɗun faami e yewtere maɓɓe nden. Aw ɗun ɗoo non ko maa corriger ɗun ɗoo, ko honno non corrigerten ɗun ɗoo ka kuuɗe e ka konngol. Geren ɗun ɗoo ka comportementji meɗen, waren ɗun ɗoo few, ɗun ɗoo waalo. Parce que en waawataa wi'ude jamaa on fow wonay contre meɗen. C'est pas possible. Moƴƴanaa en. Fuuta tigi ɓe jooɗuɓe ɓen nder ton Fuutankeeɓe, naa fow woni Fulɓe. Pour commencer déjà, jooɗodaa ɓen kawtalɓe ɓen. Donc kala wonɗo e waɗde combat inna ko ethnique, ɗun ɗoo ko fii leñol an ngol tun haray a perdi. Donc so yii miɗo wolde ɗoo min na Fuuta, mi faala Pita, Labe, Dalaba, Maamun, kala ɗii ɗoo fow, hay si tawi Dingira ina ɗon tawa. Telimile fop ɗii ɗoo fow, déjà taw Telimile ko e Basse-Côte jeyaa, pour vous faire comprendre. Kundaara kañum kadi, ɗii ɗoo fow, leƴƴi fow hino nder ɗon. Capi no nder ɗoo, Forestier no nder ɗoo, Soso no nder ɗoo, Maninka no nder ɗoo. Jalunke no nder ɗoo. Fop kurankoy no e nder ɗii ɗoo fow. Kono non a waawirɗaa wiide hiɗa jeyaa e ndee nokkuure ɗoo. Wi'aa non cippiro ngo wonɗaa e waɗde ngon, kala tawɗo naa Ba, Bari, Sow, Balde, a cippira e oo ɗoo. Est-ce que hakkille maa no jooɗii? Est-ce que ko wonɗaa e wolde kon ɗa jentitaade hoore maa moƴƴa? Hannde ɗoo ko mooɓindirgol jamaa on nafata en. Parce que si en mooɓindiraali jamaa on, ɓe endoto en fow, ɓe ukka en e nder wowru wooturu ndun, ɓe oƴƴa. Hara non ko enen kadi woni sombo muuɗum. Mi haaɗina ɗoo yewtere nden. Mi toroo on yandi. Gere mooɓondiren, geren jogondiren. Si en jogondiraali, en nanngii ballondirgol. Ko ko fokkiti Lagine ɗoo, ko yo Alla dandu en bone muuɗum e tanaa muuɗum. Naa exagération mi woni e waɗude. Ko wallaahi al-azim, so on anndu tanaa njano fokkituɗo on fewndo ɗoo Lagine, on rondoto no cawlo e muuɗum yalton e leydi ndin. Mais puisque non hannde kadi en yaltataa ka leydi, en geray haray waɗaali erreurji ɗi mawɓe ɓaawo ɗoo waɗunoo. Dogugol problème on ɗoo yo fewtude mo. En wonay ɗon cippiren kono ardinen hakkil. Golliriren hakkil e faamu e pinal. Ko honɗum woni ngal pinal? Accen wonugol yennooɓe, accen wonugol divisotooɓe. Hannde ɗoo on yii débat won ɗon ka réseaux sociaux ji ɗoo. Ka tawata woɓɓe goo kañum kadi ko jokki ko wi'ugol hiɓe critiqueude ɓee tawɓe kañum no jombi leƴƴi goo. Maa ɗum wi'en tun porto. E enen ko honto fokkituɗen? Enen en waawataa heɓude lebbi jeego ɗe tawata en alaa on problème mo tawata ka areten sonken. Sinaa ɗum ɗon ko entre Shia e Sunna. Sinaa ɗum ɗon ko entre Sunna e Tijjaniya. Sinaa ɗum ɗon ko hakkunde Runde e Misiide. Sinaa ɗum ɗon ko entre cadre e ɓe wonaa cadre. Toujours ɗen mari on division mo marɗen. Ko honto ono yi'uɗon sifa ɗum ɗoo? À un moment donné, miɗo mari limite ji min kadi. Accen kadi ko ko tawata en halday hunnetaake. Wallaahi, haldigal ngal ronke hunneede no mari tellement tanaaji, no mari tellement sonjaaji que moi, je ne me pose pas de question fii honɗum hiɗen e oo situation mo wonɗen ɗoo. Hiɗen ɗuuɗi, kono ko ɗuuɗuɗen kon hino wontani en tanaa. No wayi tun wa mawba mban e ñiire mabba on. Ko sabu ɗum ɗon mba jokkirtee, mba wariree. Donc mi haaɗinii ɗoo yewtere nden, mi torike Alla yo taw on faamii lan faamu moƴƴo mo mi yewti on. Mi torike on non kala ɓen ɓe mi yewti ko tawi welaali ɓe, haray yaafee lan. Ko mi faalanoo ko yo moƴƴu. Si tawi non ko axe muuɗum waɗi, haray mi torike Alla yo wurtana. Yo o waɗu en nantondirɓe, sabu ko enen nantondirɓe ɓen mari doole. Yo ittu ngal haa o haasidi konnaaku e ngayngu wongu hakkundeeji meɗen. O waɗa en jogodirɓe, sabu ko ko jogodirten kon jonnata en doole. Yo hisin en, o hisindanana en e ɓeynguureeji meɗen. Yo okkoro en polgal no okkorirnoo non annabi Muusaa e annabi Haaruuna yeeso Fir'awna e Haamaana e koneeli maɓɓe ɗin. Yo yaltin en e ndee tampere ɗoo no yaltinnoo Banii Israa'iila ka ndiyan, o yooli Fir'awna e Haamaana e koneeli maɓɓe ɗin kamɓe ɗiɗo. Kanko Alla yaltinnoo ɗon annabi Yuusufa ka nder koleeru, naɓi ɓe e galle ɓe ne'oya. Yaltinoy ɓe ka kaso, joƴƴinoy ɓe e jullere laamu. Yo yaltin en e nduu koloyru majjere e haasidi ngu ukkiɗen e muuɗum. O waɗa en e galle tawɗe ko yurmondiral e nantondiral. Kanko Alla mooɓindirnooɗo ɓiɓɓe annabi Yaaquuba ɓen fow, ɓe 12 non, e nokkuure laamu e ngalu, yo mooɓindir en enen Fuuta fow, leydi Lagine fow, ɓiɓɓe Lagine fow, e huunde muraadu wooturu e nder yurmondiral. Kanko Alla ɗun ɗoo hinaa ko hawnanii mo, naa ko sattani mo. Ɓay no woniri on, "Idaa araada shay'an fa innamaa yaquulu lahu kun fayakun." Hara en torike mo yo juuru yurmeende makko nden e meɗen, taw o tumba en nder ton, o ittana en ɗee ŋakke ɗoo. Yo ittan en o ɓitta, o yurmina en, sabu hino tawaa e muuɗum kadi bonnereeji meɗen. Yo o yaafano en, o waɗa yurmeende makko nden e meɗen. Kanko Alla yaltinɗo on annabi Yuunusa ka nder niwre linngii ngi, niɓe ɗen tati. O furini ɓe ngii linngii ka njorndi, o ndikkini ɓandu maɓɓe ndun. Yo o yaltin en e ɗee niɓe ɗe ukkiɗen e muuɗum. O waɗa en ka njorndi, o okkora en ngalu, o sellina en hakkille ɗen, o sellina en ɓerɗe ɗen. Mi torike Alla, on tawɗo on ko kanko hisini Nelaaɗo makko on, yaltiniri mo jemma ka suudu yeeso herfeeɓe ɓen ɓe yi'aali ɓe. Yaltinoy ɓe ka nder fammeere, hewtinoy ɓe Madiina, jonni diina kan doole, ɓe arti ɓe udditi Makka. Yo hisin en enen e galleeji meɗen, e jawle meɗen, e ɓiɓɓe meɗen, ka wonɗen ka cuuɗi meɗen. O okkora en ngun ngalu e ngal polgal, o ɓanta fii meɗen, o ɓanta fii leydi Lagine. Mi torike Alla, on tawɗo o fuɗɗii ko woodi kon hande ɗoo immorde e ka woodaa, yo o fuɗɗinan en ɗoo goɗɗum ko tawata ko ɗum ɗoo wonata nafa meɗen on aduna e laahara. Mi torike Alla tawɗo on ko kanko woni ko jonni annabi Muusaa garanti wondema so o yehii o hisoyay, ɓe meemoytaa mo, jonni mo ɗen doole ɗe o waawi duñirde pete. Okkori mo ngal cuucal ngal o darori yeeso ɓe o bonnunoo, yo o okkore en garanti o hisina en ka leydi meɗen. O okkora en doole fii no dartoren. O okkora en polgal fii no hisiren, hisiniren kadi woɓɓe goo. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.